Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn.
Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Já, góðan og blessaðan daginn. Við Sindri hér heilsum frá KA TV. Dagur 2 á N1 mótinu og fyrsti leikur komin í gang hér hjá okkur. Það er Fjölnir Margrét Helga á móti Gróttu Katrín í hollensku deildinni. Og þetta er allt komið hér í gang hjá okkur. Við erum hér með leikskýrslu fyrir Fjölni sem eru í
æfingagöllunum sínum hins vegar. Þannig að það verður erfitt að átta sjá númerunum. En ég gerir mitt besta í því. Við skulum samt fara yfir liðið eldsnöggvast. Það er númer 4 Þórdís, númer 19 Ylva, númer 7 Ásdís, 5 Amira, númer 27 Emilia Carmen afsakið og 22 Emilia Mist. Sindri mættur með regnhlífina góðu á myndavélinni. Smá rigning hérna í morgunsárið. Fjölnis stelpur í gulu. Þá kemur Grótta spila hérna sín á milli, vel gert. Og hörkubaráttu svo hér boltann, sjáiði. Þessi bolti helst í leik, vel gert og Fjölnir á hér innsparkið. Ásdís þarna með alltaf að setja hann upp kantinn afsakið. Boltinn hér fram völlinn. Fjölniskonur vinnan hér ofalega, en góðu varnarleikur hjá Gróttu. Síðan skoti hér, en það er framhjá. Boltinn fundinn hér, kominn í leik. Kemur Grótta. Pínu krefjandi aðstæður hér á Greiðavellinum í dag. Rennjandi rigning eins og staðan er núna. Völlurinn blautur. Það er verið að eiga við. Þessar stelpur ekki í neinu vandræðum með það. Hver á þetta hér, er ekki Grótta? Jú, sýnist það. Kemur innsparkið. Og Ásdís kemst inn í þetta þarna. Þórdís síðan, en hér er tækifæri. Já, flottur varnarleikur þarna. Kemur sér fyrir sendinguna inn á teiginn. Sjáum við síðan baráttuna hérna á miðjunni boltan. Vilja allir vera með hann. Og hvað gerist hér? Þessi aðeins og langur. Fín hugmynd þarna. Stilla Gróttustelpur upp. Vilja spila frá fyrsta manni. Gera þetta vel. Þessi aðeins of undir bílinn hjá okkur. Hann er horfinn. Áhorfendur komnir hér undir bílinn. Sindri vill fara að setja skýli hérna undir bílinn. Skemmtileg pæling. Svona í morgunsárið sáu við vaknaður. Sem ég segja maður fái bestu hugmyndirnar í sturtu. Sindri á mótnana. Það er bara þannig.
Nóg það. Fótbolti að máli hér. Hér kemur Fjölnir. Ylva upp kantinn. Og missir hennan aðeins svo langt frá sér. Óheppinn þarna. Og stilla Gróttu stelpur upp. Vilja spila frá fyrsta manni. Gera það hér. Frábærlega spila en Fjölniskonur komast inn í þetta og hér er skotið og þessi næstu því í netinu frábær markvarsla þarna og hörku skot. Var þetta ekki Emilía sem átti skotið en frábærlega varið í markinu. Boltinn inn á teiginn og hér skora þær. Frábærlega gert. Frábært spil. Fjölniskonur komnar yfir hér. Sjáum þetta aftur. Sjáum hér. Leikurinn kominn aftur í gang hér hjá okkur. Kemur Grótta hér. Aðeins og langur bolti hérna. Ester Jóna tökumaður síðan í gær komin hér inn í bílinn. Brot hér. Rétt hérna fyrir utan teiginn. Og skotið frábærlega gert í vörninni en að henda sér fyrir þetta og hreinsa hér upp völlinn. Og hér skotið. Það er rétt framhjá. Mínúta eftir þessu fyrri hálfleik hérna hjá okkur. Sá er búinn að vera skemmtilegur. Hér skotið og þessi í Samuel. Já, frábært skot þarna. Bara í Samuel fjær. Frábært skot þarna. Fjölniskonur komnar í 2-0. Nægur tími eftir af þessu. Hér skotið, það er rétt framhjá. Kemur útsparkið. Gróttu stelpur öruggar hér í að spila frá fyrsta manni og hér skotið og þessi er inni. Hápressa hjá Fjölnisstelpum þarna. Þá er komin hér hálfleikur hjá okkur. Við tökum okkur örstutta pásu. Sindri að þurrka sig aðeins eftir rigninguna. Mætu ferskir eftir smástund.
Já, seinni hálfleikurinn hafinn hér hjá okkur á Káa TV. Fylgist frábær sending en það komast inn í þetta fín hugsun hana, ætlar að stinga honum hann í gegn og hornspyrna sem Fjölnir fær hér. Boltinn inn á teiginn og þessi rétt fram hjá markinu. Gústi tæknimaður búinn að græja allt hérna, þökkum honum kærlega fyrir það. Kemur Grótta hér upp hægra megin. Hér er tækifæri. Fín varnarleikur hér. Boltinn upp kantinn. Hvað enda þessi? Emilía heldur þessu í leik og vinnur innsparkið. Boltinn út af hinum megin. Kemur Grótta. Fjölnis stelpur búin að vinna hann hér. En þessi aftur fyrir. Vel gert þarna í markinu hjá Gróttu. Og Fjölnis stelpur komast inn í þetta skotið. Hvað endar þetta? Flottu varnarleikur hér hjá Gróttu. Boltinn hér í innspark. Hér kemur spyrnan inn á teiginn en henda sér fyrir þetta þarna í vörninni frábærlega. Kemur hornið inn á teiginn, þessi aftur fyrir markspyrna. Smá miskilningu hann í vörninni. Fjölnir fær innsparkið og boltinn inn á teiginn. Innsparkið sem Grótta á. Flott vörn hérna hjá Gróttu. Hér boltinn inn á teiginn en það er fyrir þessu í vörninni enn eina ferðina. Kemur hornið. Hérna rétt út fyrir teiginn. Ástíð síðan inn á teignum með skotið og það er henda sér fyrir þetta. Þessi á leiðin á ramman, hann er að gera frábærlega hann í vörninni að koma sér fyrir.
er með boltan fyrir Fjölni. Kemur þessu hér bara út af. Og hér er kapphlaup boltan. Grótta vinnur þetta. Og síðan innsparki. Nei. Og síðan langur hér fram hjá Gróttu. Alvöru barátta hér boltan. Og síðan hérna upp kantinn, aðeins og langur. Fínasta hugmynd. Kemur hér langur fram á Emilíu. Emilía að sleppa hér í gegn, tekur skotið eða hvað, ætlar að koma sér yfir á hægri. Fín varnarleikur þarna hjá Gróttu. Síðan skotið og þessi er framhjá. Já, alveg leikur hér. Emilía með skotið og þessi er stöngininn. Frábærlega gert hjá Emilíu þarna. Sjáum þetta hér aftur. Frábærs fagn þarna líka. Sjáum hér. Fær boltan hér fyrir utan teiginn. Skotið. Stöngirinn. Frábærlega klárað hér hjá Emilíu. Komnar aftur Þórdís með skotið en það er varið, fínt skot. Og hér skora aftur og menn ég var að fara aðeins yfir leikskýrsluna. Skulum bara sjá endursýningu á þessu. Afsakið misti af þessu. Sjáum hér skotið og mark. Já, besta sögn á að hafa mist af þessu var aðeins að fara í leikskýrslunar hérna þegar þetta gerðist. Innsparkið hér sem Gróttu stelpur eiga. Já, Sindri dómari vill halda 2 metra reglunni áfram. Sem er hárrétt í þessu tilviki. Það er að vera 1-2 metra frá þegar innsparkið á sér stað. Boltinn yfir skiltinn. Sindri ásamt markmanni Gróttu búinn að finna knöttinn. Og hér er boltinn kominn aftur í leik. Gróttu stelpur að vinna hann hér eða hvað. Fá innsparkið, vel gert. Flottu varnarleikur þarna. Og hér flautar Sindri dómari
til leiksloka hjá okkur. Takk okkur örstutta kaffipásu, komið næsta geggja leik eftir örskamma stund. Farið ekki langt. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Já, það held ég. Komin hér í næsta leik hér á KA TV. Það er leikur IBVF. Alisson Lowry á móti Fylki Ernu Þuri. Og þetta er komið í gang hér hjá okkur. Við erum í Chile. Chile er staðurinn. Og við erum hér með leikskýrslur beggja liða. Þar er númer 22 Lilja Rut, númer 23 í marki hér í fyrri hálfleik. Eva Berglind, númer 24 Sigrún, númer 29 Selena og númer 32 Ariana. Og hjá Fylki er það númer 1 Agla, númer 23 Bergþóra, númer 7 Embla, númer 5 Freyja, 17 Natalie og 10 er Hugrún. Hér verður hart barist. Hér kemur IBVF. Fá hér hornið eða ekki. Nei, markspyrna. Fylkir stelpur. Sjá meira og meira af þessu hjá liðunum. Vilja spila bara frá fyrstu mannesku. En IBVF hér í hárri pressu. Lilja að vinna hann eða hvað? Nei. En Sigrún vinnur hann síðan á endanum. Ára Ariana inn á teiginn. Hvað endar þessi?
flott skipting hérna yfir á Freyju. Freyja ætlaði að finna Öglu þarna en gekk ekki. Ariana í hörku baráttu hér. En Fylkisstelpur vinna hér innsparkið. Hér koma Fylkisstelpur. Hér er tækifæri eða hvað, Freyja með stungursendingun á Öglu, nær hún þessu, hún gerir það en það er Bjarg á línu hreinlega hérna. Frábær varnarleikur hjá, var þetta ekki Selena sem var að bjarga þarna bara á línu eftir frábæra stungursendingu hjá Freyju. Frábær sóknana hjá Fylkisstelpu. Þessi út af hinum megin. Frábærlega gert hjá Freyju. Og hér Ariana fyrir IBVF. Skeiðar hér upp völlinn. Og ennþá með henni eða hvað? Nei, flottu varnarleikur. Og Selena ætlar að finna Ariana hana. En þessi aftur fyrir. Fylkisstelpur hér. Þessi alla leið tilbaka á Evu í markinu. Hér tækifæri fyrir IBVF en vel hreinsað þarna í markinu hjá Fylki. Er það Bergþór sem er í markinu? Ég er alveg búinn að átta mig á því. Sýnist það svona ef ég líti yfir númer leikmanna hér. Fylkisstelpur eiga þetta innspark hér. Og tækifæri fyrir IBVF eða hvað. Ariana með skotið og þessi í fjærhorninu. Frábærlega gert hjá Arianu. Sjáum þetta hér aftur. Boltinn kemur hér yfir á hægri kantinn. Ariana með skotið og setur hann í fjærhornið. Frábærlega gert hér. Og hér skoraði bara aftur og meðan ég er að endur sína hittmarkið. Frábærlega gert. Sjáum það ekki aftur því miður. Kem bara hinn endur sýningin. En frábærlega gert hjá IBVF. Sýndist að vera Ariana sem átti seinna markið líka. IBVF er komið í 2-0. Selena á Arianu. Natalie með frábæra takta hér í vörninni. Fylkir á hér boltan. Skiptir hér kant, frábærlega gert. Og hver á þennan? IBVF á þennan. Alvöru fyrri hálfleikur hér hjá okkur. Agla kemst inn í þetta þarna. Ára innsparkið. Hér boltinn ætlaði Lilju aðeins og langur. Þá er það
endar þessi? Ariana með hann hér, setur hann á Lilju, hvað gerist þér? Skotið og þessi í netinu. Flott spil hér hjá IBVF. Komnar í 3-0 hér. Nægur tími eftir að segja við eigum eftir að fá fleiri mörk. Sjáum hér, Ariana með boltan, setur hann á Lilju sem setur hann í netið. Frábærlega gert hjá IBVF, flott spil, flott skot. Koma hér aftur bara, en glæsileg varnarleikur þarna hjá Emblu að mér sýndist. Boltinn inn á teiginn. Og hér tækifæri fyrir Fylki eða hvað. Fljótar að skila sér þarna Selena í vörnina, en hér er Agla upp vinstri kantinn. Inn á teiginn, Sigrún hendi sér fyrir þetta í vörninni. Frábærlega gert hjá henni. Og það er Bergþóra. Hér er Bergþóra. Og ætli að sé þá Hugrún sem er í markinu eða Agla. Ég er bara ekki alveg viss, hún er með númer 1 án aftan á búningnum. En það er hún Agla líka sem er hérna á vinstri kantinu. Já, leikurinn komin í gang hér. Boltinn hér uppöllin á Nei, afsakið, það var Freyja annað hinum megin. Boltinn hér uppöllin, Selena með þetta, þá er Freyja. Allar að skipta kant, góð hugmynd þarna, en Selena kemst inn í þetta. Og hér tækifæri fyrir Bergþóru. Hún tekur skotið, þessi í stöngina, ekki inn. Fyrir ekki inn, þarna ótrúleg atburðarás þarna. Bergþóra með hörku skot, fer í stöngina nær, rúlar eftir línunni í stöngina fjær og rúlar aftur á línunni til Evu í markinu. Ótrúlegt að þessi hafi ekki farið inn. Hér tækifæri fyrir Arianu, en frábærlega varið í markinu hjá Hugrúnu. Selena hér á Arianu, hún á Freyju. Og hér flautar dómarinn til hálfleiks hjá okkur. Aðeins að ná mig niður eftir hennar fyrri hálfleik. Kemur þér eina með þann seinni.
Já, þá seinni hálfleikurinn hafinn hjá okkur hér í Chile. Fylkisstelpur með fyrsta færið. Samkvæmt blaðinu ætti Lilja að vera komin í marki núna í seinni hálfleik hjá FH, hvað Fylki ætlaði, IBVF. Já, hérna, hér skotið, afsakið hennar rugling, skotið hjá Aríönu og hún skorar. Mætti að skrifa skýrslu hér fyrir FH, þess vegna ruglaðist ég, afsakið þetta. Sjáum hér Aríönu, frábær vinnsla og skorar. Já. Frábærlega gert, já. Aríönu sem að mér skilst rétt komið þrennu. Og alveg barátta hér. Aríana með skotið, þessi í hliðanettið. Fínasta tilraun. Og þá kemur Fylkir. Skotið hér. En Lilja með þetta. Ára Sigrún. Aríana með skotið, en þessi framhjá. Kemur IBVF hér. Aríana með hann hér. Flottur varnarleikur. Já, Fylkiskonum. Og fín hugsun hann í Aríönu, ætlar að setja hann í gegn á númer 22, það Lilja, skiptuð treyju. Það gæti svo sem alveg verið að Eva sé ennþá í markinu líka. Það ekki alveg viss að því. Það var Aríana. Frábær varnarleikur hjá Freyju. Selena hreinsar hann hér upp völlinn. Freyja með boltan hér upp völlinn, vel spilað. Og stungusendingin aftur á Freyju, en þessi endar í höndunum á Evu. Það var Aríana. Heldur sinna og frábærlega gert í henni. Aríana tekur hér aukaspyrnuna. Taka bara skotið, gerir það, en henda sér fyrir þetta Embla í vörninni. Frábærlega gert. Hornspyrna hér sem IBVF á. Kemur hornið inn á teiginn. Hvað endar þetta? Mótæratan sér, en hún með þetta í markinu, hún Hugrún. Vel gert allan í markinu og halda þessu inn á, svo þess fengi ekki annað horn. Á Aríana. Á Lilju. Svo langur hér fram. Þessi sennilega aðeins og langur.
Fín hugmynd þarna að setja hann upp kantinn. Og hér tækifæri fyrir skotið, en frábælega varið hjá Hugrún í markinu. Var þetta ekki Bergþóra sem átti skotið? Fín tilraun hann að vann hann hátt á vellinu. Frábær sprettur hér hjá Emblu, sýndist mér. Það var sennilega Hugrún. Fínt spil, en það er komast inn í þetta Embla og Hugrún. Fín vörn hérna og þá tækifæri fyrir Hugrúnu með skotið, en ég var með þennan. Þessi út af. Kemur innsparki. Og ætlar að finna inn á tegnum þarna, en Aríana kemst fyrir þetta. Heldur þessu inn á eitthvað. Nei, missir hann út af. Boltinn sleipur í þessum aðstæðum. Og fín sending hérna upp völlin. Það er reynsa út af. Kemur innsparki. Boltinn hér undir bílinn. Kemur dómari. Boltinn er fundinn. Vel gert hérna á Emblu í vörninni. Skotið hér er sendingin á Hugrúnu, en aðeins svo lang. Og þá er það Eva, held ég að sé ennþá í markinu þrátt fyrir að standi að Lilja ætlaði að vera í seinni. Hún er búin að vera hérna á hægri kantinu. En maður hafi bara svissa treyju. En ég held að þetta sé Eva sem er ennþá í markinu. Kemur Aríana, snýr inn á völlin, setur hann svo hér yfir á Lilju, flott spil. Og það er komast inn í þetta í vörninni. Góður varnarleikur hana, og síðan kemur skot hér, en vel varið í markinu. Og hér aftur skotið frá Selenu, sýndist mér í þetta skipti. Aftur, en þær hendar sér fyrir þetta allt, en hér er Lilja inn á tegnum með skotið, og þessi er í netinu. Já, já, þessi syngur í netinu. Sjáum þetta hér aftur. Fær boltan hann inn á tegin, setur hann á nærstöngina meðfram jörðinni. Það er erfitt, viðureignar.
hér flautar dómarinn til leiksloka hjá okkur. IBVF vinnur hér fyrsta leik dagsins í Chile-deild. Komum eftir örskamma stund með næsta leik. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? Já, þá erum við komin hérna til Hollands. Það er Víkingur Selma á móti Stjarnan Snædís. Ég er með skýrslurnar hjá báðum liðum. Það rennir við það við gott tækifæri. Það er líklega bara núna. Lið Víkinga þannig að 64 er Eva Sólilja, 50 Valdís Brynja, 55 Kara, 74 Dóra, 26 Þórildur og 24 er Lilja. Stjörnuliðið þannig skipað að Katrínu nr. 41, Hrafnhildur 33, Sunneva 85, Stefania 77, Dagný Lilja
11 og tíminn er komast af og síðast en ekki síst Evita Líf 59 hjá Stjörnunni. Byrjar hérna á að Stjarnan á innspark. Reynir að fara hérna sjálf en góður varnarleikur. Reynir síðan að koma hérna fyrir en aftur fyrir hann. Smá fram og tilbaka akkurat núna. Nokkrar í Stjörnuliðinu því miður í peysum og svona, þannig sé ekki alveg númerinn. Gæti verið að það sé á stuttbuxunum númerinn, þannig að ég reyni mitt besta í þessu allavega. Innspark sem Víkingar eiga. Koma hérna með fyrir Stjörnumenn stöða það. Fellur hérna við en áfram með leikinn. Koma hann hérna aðeins í burtu frá sínu marki Stjörnustelpur. Og Stefáníu hann á hörkurspretti en missir boltan. Góð varnarleikur hérna, náða að trufla hana. Mikil barátta hérna í byrjun leiks. Dómarinn vill varnarmanninn aðeins lengra frá, sem rétt að tala 2 metra eða slíkt. Og hérna Stefáníu að prjóna sig í gegn. Hún lipur með boltan, Stefáníu. Hvað endaði þetta? Jú, endaði innsparki og Stefáníu að fljóta átta sig með skoti rétt framhjá. Flott tilraun Stefáníu, allt í öllu hérna eins og í Stjörnuliðinu. Hérna kemur hún aftur með skotið en vel varið. Sé ekki alveg hvað það sem stendur í markinu á Víkingum akkurat núna. Sýnist einnig númer 54 vera að kara, ekki 55 eins og ég sagði hérna. Og hérna hörkutilraunin vel varið, endar í hornspyrnu líklega, já. Mista hann hana rétt út af eftir góða markvarslu. Þetta komar aftur. Smá hérna ping-pong. Gerist hér, Stefáníu að sleppa í gegn og vel varið. Hörkufæri hérna. En frábærlega varið. Og þá koma Víkingar hinum megin með hörkutilraun. En vel varið. Sýndist að vera Þórhildur sem átti skotið þarna.
Hornspyrna sem Víkingar eiga kemur hérna inn í en vel varist og svo annað skot hérna fram hjá markinu. Markspyrna frá marki Stjörnunnar. Fyrri hálfleikur hálfnaður 0-0. Aukaspyrna segir dómarinn. Með sendinguna fram. Hvað endar þetta? Góður varnarleikur þarna hjá Valdísi Brynju. Varðist það vel að hún vann sjálf innsparkið. Og það er alltaf jákvætt. Setur hún það tilbaka. Mér sýnist þetta að vera Lilja í markinu. Með 24. Nei, það er önnur alltaf 24. Nei, ég er í ruglinu. 24 er inn á vellinum. Sem þýðir þetta sé þá væntanlega Eva í markinu. Sem getur náttúrulega líka verið algjöru vitleysa, þannig að ekkert verið að hlusta á mig. Hérna fram og tilbaka. Hvorugt liðið gefur færi á sér. Nú fæ ég það staðfest. Lilja er inn á vellinum. Finnst það tilraun en Stjörnustelpur bjarga þessu. Stefánía gerist hér. Vel varið. Óheppin. Stjörnustelpur vinna boltan aftur eitthvað, já. Stærðarinn að reglíf hérna fyrir mér sem þetta rignir aðeins á Akureyri. Marga reglífar á lofti. Hér boltinn út af, ég er búinn að fá þetta endanlega staðfest núna í markinu stendur Dóra. Það hlaut náttúrulega að vera að væri þriðja manneskjan sem við myndum nefna í markinu. Þetta er náttúrulega ekki hægt. Svo vitleysa í mér. Hérna koma Stjörnustelpur með lúmskan bolta fyrir markið en aftur fer hann fram hjá fjærstönginni. Víkingar fyrst að þess að komast hérna í færi fyrir hlé. Kemur hann meina fyrir lúmskur bolti frá Lilju. Aðeins svo fast fyrir Þórildi og Evu, syndist mér vera að elta þetta aðeins á förstsending. Fín pæling. Það kemur síðan markspyrnan. Víkingar komast inn í þetta. Hvar endar þetta? Innkast, eða innspark fyrir Stjörnuna. Hálf mínúta eftir af fyrir hálfleiknum. Frábær bolti fyrir. Já, framhjá fór hann. Frábær sending en aftur ekki alveg nógu nákvæmt, óheppin. Gerist hér innspark en þá
flautar nafni minn á flautunni til hálfleiks og við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, þá erum við komin hérna tilbaka með seinni hálfleikinn. Nú er Dóra markmaður komin út. Þá byrjar sá dans aftur með markmanninn. Innspark, Stjörnumenn eiga. Stjörnukonur. Hörku tilraun en vel varið. Held ég að markvörðurinn hafi farið aðeins út fyrir teginn hana. Tekið hann upp. Það verður veikjast að pínu erfitt stundum að sjá teginn hérna. Vítaspyrna sem Víkingar eiga. Dóra ætlar að taka það. Kemur beint að æfingasvæðinu hana. Gerði þetta vel hana á fín tilraun hjá Þórildi en vel varið.
Marspilna hérna, markið Stjörnunar. Sett hann hérna stutt, einhver smá miskilningur hérna en það redda sér. Já. Víkingstelpur komnar aftur. Inn spark Víkingur. Hvað reyna að sjá þetta fyrir sér hérna. Gerir þetta vel en Stjörnustelpur verjast vel. Víkingar eiga þetta. Setjum hérna upp í hornina aðeins á fast og markspyrna sem Stjörnustelpur eiga. Mikil barátta hérna og Stefania að sleppa þetta í gegn. Hvað gerir hún? Setur hann í stöngina. Óheppinn hérna. Stal boltanum. Ætti á stað. Setur hann í stöngina, óheppinn. Að fá hérna leikskýrslu. Innspark sýnist mér. Stjarnan á þarna hinum megin. Gerist hér eitthvað pínu óákveðinn. Hvað hann ætlar að gera? Þetta er að reyna að setja fram en Valdís Brynja varðist vel. Boltinn út af aftur. Hörku barátta hvort lið gefur færi á sér 5 mínútur eftir að þessu í hollensku deildinni. Sér smá truflun og að fá skýrslu fyrir næsta leik en hérna eru Stjörnustelpur komnar í færi og þær skora. Mikill darra að dansa þarna og endaði með því að Stjörnustelpur náðu skoti á markið. Það kemur þetta hörkusprettur, boltinn fellur á Stefaniu sem setur hann snirtilega í markið. 1-0, 4 mínútur eftir að nægum tími. Og hérna hörku tilraun bara rétt fram hjá markinu. Glimti boltan maður þarna. Innspark sem Víkingar eiga. Setur hérna yfir. En vel varist Stjörnustelpum. Óheppinn. Svo
ekki alveg hvað að gerast hérna akkurat núna. Jú, innspark. Hérna eru Stjörnustelpur í færi að setja hann rétt fram hjá. Hérna. Gerir sér Stjörnustelpur en Víkingstelpur að verjast vel. 1,5 mínúti eftir af þessu. Gjöfsetta kemur fyrir en nægir ekki að sitja hann á markið og vel varist og komast Víkingstelpur. En Snældalsneyr bara nei. Vilja hafa boltan handan megin. Þarna koma Víkingstelpur. Flott spil, en á ný vel varist hjá Stjörnunni. Það náða að halda honum inni eða hvað, nei, hefur farið út á. Hvað gerir hér? Hörkusprettur. Þetta endar í lúkunum og markverði Stjörnunnar sem ekkert að flýta sér. Flott sending hérna upp kantinn. Mikil barátta, Víkingar vinna boltana, lítið eftir. Dómarinn fer að flauta af líklega. Stjarnan á þetta. Og hérna flautar hann til leiksloka, loka tölur 1-0 fyrir Stjörnunni í hörkuleik. Við tökum okkur smá pásu og komum með næsta leik eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Já, þá erum við komin til Grikklands. Það er lið K.A. Karen á móti Fram Hildur. Ég hef með leikskýrslur beggja liða hérna sem ég skila til ykkar hvað á hverju. Framarar hérna á spretti. K.A. verjast vel. Þetta hörkusprettur hérna. Elisa með fína tilraun hérna framhjá. Fer yfir liðin. Það var þannig að lið Fram með þannig skipað númer 2 Guðný, 6 er Lena, 24 Kolbrún, 24 er Valdís, 26 er Eyrún og 16 er Magnhildur. Sýnist þetta að vera Guðný sem stendur í markinu allavega til að byrja með. Lið K.A. Karen er þannig skipað að bíðum aðeins hérna. Já, góð varnarleikur. K.A. liðið þannig skipað númer 18 Andrea Katrín. Nei, bíðum aðeins hérna. Færi og það er mark. Framstelpur skora. Komast hérna í 1-0. Sjáum hérna, gerði þetta vel. Prjónaði sér hérna í gegn og lagði hann síðan í fjær. Glæsilega gert þetta á númer 24. Þær eru 2, ég er ekki alveg búinn að átta mig hvor er hvað. Hvort þetta hafi verið Kolbrún eða Valdís. En svo í klári K.A.-liði þá er einnig númer 18 Agla Rakel. Númerslaus er Elisa, 8 er Jara, 9 Karen og 22 er Unnur. Með skjátlastekki þá er þetta K.A.-lið í flokki neðar en er að spila á þessu móti. Fengu boð að taka þátt. Held það að það sé í 7. flokki þessar stelpur. Marspilna. Það ætla að spila þessu hérna. K.A. þetta einspark. Elisa ætlar að taka það. Karen er
En með hann. Stöðu. Heldur hann minna hana. Elsa í horninu. Tekur síðan á rás. Agla Rakel. En góð varnarleikur hérna hjá Magnhildi og Lenu hérna í sammenningu. Hérna er Ká að sleppa í gegn eða hvað? Nei. Guðný náði að vera rétt á undan Öglu hérna í boltan. Koma framstelpur. En góð varnarleikur unni. Framstelpur komnar aftur í færi. Náði að tróða sig bara þarna í gegn. Og skorar. Sjáum þetta aftur hérna. Harn neitaði að vera stöðu. Skorar. Gerði þetta vel. Kemur framstelpum í 2-0. Ég er að reyna að sjá. Sýnist að standa Kolbrún. Ég held hún sé búin að skora bæði mörkin. Það er þá bara einhver framari sem skamma mig, en svo er ekki. Við erum í einhverju algjöru rugli. Sprettur hérna Ilsu, stöðu sett í innspark, langar mig að segja. Flott spil, Karen, enn með hann. Snúningur. Kemur Unnur, hörkuspretti. Snýr hérna. Óheppinn mist hann aðeins á langt frá sér hérna en Ká-stelpur vinna hann aftur. Karen finnur Jöru. Jara gerir þetta vel, enn með hann. Enn með hann. Og þá tekur Guðný hann upp með höndum. Hörku barátta. Óheppinn hann að Jara. Flottur varnarleikur í önni. Innspark. Setur hérna yfir aðeins á fast. Endar innsparki fyrir Ká-stelpur. Jara fljóta að sjá Karin hérna upp í horninu. Karen enn með hann. Ætlaði að finna Elísu þarna. Gekk ekki. En Elísa náði honum síðan á endanum en missir hann út af. Hvað gerist hér? Smá hérna sambandsleysi hérna en þetta reddast fyrir Ká-stelpur. Það endar þetta Magnhildur með skotið. Endar inni. Óheppinn þarna fast skot. Náði að setja hendur í boltan en hann endaði inni. Sjá hérna, Magnhildur tekur hann vel með sér. Fast skot og Andrea næstu búinn að verja þetta. Óheppinn. Koma framstelpur bara aftur. Með skotin, vel varið hjá Andreu. Ilsa síðan að reynda að koma þessu hann í burtu. Já, endar í lúkunum á Andreu. Setur hann bara niður, ætlar að
spila stutt. Flott spil hérna og Jara finnur Karen. Hvað endar þetta? Já, Jara vinnur hann aftur hérna. Karen. Jara stöðu en vinnur hotspinnina. Mikil barsta í þessu. Fín pæling, en vel varist hjá framstelpum. Og sjá. Aftur eru komna tvær, eru stöðvar. Karen, Jara alveg hérna A1. Já, finnur hana. Og Jara komin í færi með skotið og skorar! Virkilega vel gert hérna. Karen hérna með innsparkið. Jara var hana ein. Fekk boltan, sett hann í fjær. Og hérna flautar dómarinn til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Já, þá erum við komin hérna með seinni hálfleikinn. Afsökun á því við rétt mistum af markinu hjá Jöru. En hún skoraði og minnkaði munin í 3-1. Hörku leikur sem við erum að fá hérna. Ég býst bara við annar einn skemmtun í þessum seinni. Koma káastelpur. Framstelpurnar hafa verið að verjast mjög vel. Ég kann nú bara eiga það. Þannig að hörkusprettur. Já, það er enn með hann. Hann neitar að skila honum. Endar í markspyrnu þó. Hörkusprettur og Jöru.
koma framstelpur. En flott varsla, sýnist Elisa að vera komin í markið. Fann inn að Karen stöðvuð, endar í hotspinnu og framstelpur eiga. Gefa kamerumanninum hérna samloku, hann var orðinn svangur, Bjarni. Þetta kemur sett ekki fyrir en sársvangur greið kamerumaðurinn. Hann verður hress eftir þetta. Samloka að bestu gerð. Fóruðau endar í markspyrnu. Káa stelpur eiga. Hér Káa stelpur fresta þess að færa boltan aðeins framar en framarnir sáu við því. Hér góð vörn og Unnur enn með hann. En stöðvuð. Innspark sem Andrea ætlar að taka. Hitt hann ekki alveg nógu vel hann og framstelpur komast inn í þetta. Elisa vel þetta frábærlega. Hún mitti sig aðeins hann í læranum. En hún naut sterk og þetta ekkert stöða sig. Þarna framstelpur með skoti rétt framhjá. Ætlar að setja hann fram að skoti rétt yfir. Tók hann í fyrsta. Komst inn í sendinguna. Ég sé það bara á kamerumanninum að samlokan ekkert eðlilega góð. Bacon og egg. Sósa. Bjarni sáttur en hérna koma Káa stelpur. Karen stöðvuð. Lenu sýndist mér hérna með flotta varnarleikin. Karen ennþá með hann. Karen neitar að láta hann frá sér. Finnur Öglu. Agla Unni. Innspark sem framstelpur eiga. Hvað gerir ég? Ég að komast í færi hérna. Gerir vel hérna Magnhildur sem komin í markið á fram. Mikilvæg björgun hérna hjá henni. Karen með flotta fótavinnu. Enn með hann. Vinnur innsparkið. Þetta Unnur með skotið í varnarmann. Karen heldur þessu inn á. En stöðu. Flott skot hérna
hjá Frömmurum, náða að vinna boltan hann á hættulegum stað, fljóta að hugsa, skaut, hörkuskoti og skoraði, sjá hérna, pressaði vel, náða að vinna boltan aftur hérna og bara fljót að skjóta, mark óverjandi. Staðan 4-1 fyrir Framstelpur. Það er komnar aftur, flott vörn. Spark, Gáðstelpur eiga. Flott pæling hérna. Karen finnur Jöru. Jara komin í færi. Með skotið rétt framhjá. Óheppin hérna. Flott skyndisókn hjá Karen og Jöru hérna. Framhjá. Setna hörku tilraun. Vel varist. Gerir sér fínasta tilraun, fínt skot en Elisa varði, það var Karen hann í andlitið en er naut sterk, vinnur boltan bara aftur. Háa Magnhildur. Það er skemmtilega gert hjá Unni. Ennþá með hann. Reynir síðan að finna Karin að það, boltinn rétt fram hjá fellstökinni. Hörku sprettur. Káastelpur búin að sína flotta takta. Það eru Framstelpur sem er búin að skora mörkin. Andrea finnur Jöru. Mikil barátta þetta. Smá stærðarmunur líka. Jara kalla nú ekki allt ömmu sína. En við þekki hana rétt. Skemmtileg sending á Kim Karen. En vel Unni tilbaka í Framstelpum. Sá ekki hvort það var Lena sem náði þarna að pota í boltan. Innspark sem Framstelpur eiga. Nokkra sekúndur eftir. Og þá flautar dómarinn til leiksloka. Lokatölu 4-1. Við tökum okkur smá pásu fyrir næsta leik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1.
verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma. Já, komið sæl aftur, komin í næsta leik hér hjá okkur á Káa TV. Það er Haukur Halla á móti Þór Magga. Skoti hérna en það er varið í markinu. Haukar með boltan. Fín varnarleikur hér hjá Þórsurum. Koma Þórsarar. Messi aftur fyrir endimörk. Koma Haukar en þessi út af. Koma Haukar. Flottur varnarleikur hér hjá Þórsurum. En þetta er ekki búið eða hvað, jú, í bili. Og Þórsarar hér ná þessum eða hvað, nei, kemur út úr markinu. Og handsama boltan hér. Frábærlega gert. Já, báða liðum flott stunga hana. Mátti engu muna að þær kæmust í þetta. Í sókninni hjá Þór. En vel gert einn í markinu. Hér skotið, aftur vel varið í markinu. Haukar sem eiga þetta einspark. Koma hér en Þórsarar búin að vinna hann aftur eða hvað. Sjáu baráttuna hérna á milli allra á miðjunni. Hér eru Haukar bara að sleppa í gegn eða hvað. Nei, kemur út af markinu. Og hann samar þetta frábærlega.
Sjáu þið baráttuna hérna boltan. Þetta skemmtilegt að sjá. Alvöru barátta. Og hér Haukar að sleppa í gegn eða hvað og skoti eða hvað. Nei, frábærlega varið í markinu. Og boltinn síðan hér út af hinum megin. Hér skotið en það varið. Spila hér stutt og senda síðan hér yfir á hinn kantinn. Haukar vinnan hér ofalega. Síðan skotið en aftur vel varið í markinu. Og virkilega vel gert þarna í markinu. Hann samar hann svo aftur hér. Og kemur honum í leik. Þessi út af. Það finna boltan, að hann ekki rúla alla leið í gegn. Jú, hér hann Stella komin á stað með skotið. En það varið. Frábærlega gert þarna. Áfram koma Haukar hér. Einspark hérna hinum megin. Boltinn hér í leik á hinum kantinu. Þórsarar sýnist mér sem eiga þennan eða hvað standa allan að nýfyrir þessu. Haukar sem eiga þetta kom honum hér upp öllin en þessi alla leið yfir. Stillir Þór hér upp og kemur svo með langa fram. Alveg bara þetta hér. Haukar vinna hann. Hörku bara þetta hérna hinum megin og svo innspark sem Haukar vinna. Og hér alveg bara að Þórsarar vinna boltan og geta þá sótt hratt hinum megin eða hvað. Það þetta brot hérna. Nei, áfram með þetta. Og hér Haukar með boltan í vörninni. Kom hann síðan hérna upp hægra megin. Það að halda þessu minna á eða hvað. Boltinn hér inn á teiginn. Hvað enda þessi hörkubarátta hérna boltan og síðan skotið. Og þetta hornspyrna eða ekki. Jú, hornspyrna það.
Og boltinn inn á tegin. Og þessi frábærlega varið. Þarna í markinu. Og Þórsar að koma honum hér í leik. Og setja hann hérna á framvöllin. Tvær hérna og sleppa í gegn eða hvað. Komnar inn á tegin en vel varið í markinu. Einsparki hér sem Þórsarar eiga. Koma Haukar hinum megin. En missa hann út af. Hvað endar þetta? Hér ekki koma Haukar með skotið og þessi endar í netinu. Rétt fyrir hálfleikinn komast Haukastelpur yfir. Skotið hér og skorar frábærlega og í þann mund flautar dómarinn til hálfleiksir hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu. Jep, seinni hálfleikurinn kominn. Gústi tæknumann aðeins að trufla mig hérna. Afsakið þetta. Tjekka hvort það ekki allt. Upp á 10. Sem það er. Fyrir utan Sindra, blautur hann á kamerunni. Það er klífin góða að bjargónum. Ásamt fleirum hér sennilega á svæðinu. Sjáum við mitt Gústa hérna fyrir aftan markið. Hér Haukastelpur þessi út af. Og Þórsar að koma boltanum í leik. En hér Haukar að vinna boltan. Ekki innspark hinum einu eitthvað. Nei, hefur ekki farið út af. Koma Haukar. Hérna fer hann út af. Og það er innspark sem Haukar eiga.
koma Þórsarar upp miðjuna og hvar endar þessi? Já, fín vörn hérna hjá Haukum. Við það komast í gegn hana Þórsarar. En þá með háa pressu hérna, freista þess að vinna boltan, gera það hér. Og hvar endar þetta? Derra dans hérna, en endar í örmónum á markverði Hauka hérna. Koma Haukar hér upp hægra megin, fínt spil. En hápressan að skila sér hér fyrir Þórsara. Búin að vinna boltan. Skoti hér rétt fram hjá markinu, fín tilraun. Hér Haukar með boltan. Sjáum við baráttunni hér, Þórsara að vinna hann ofalega á vellinu. Þrjár, fjórar oft í pressunni hérna hjá Þór. Vilja pressa hátt á vellinu. Boltinn hér inn á miðjuna. Þessi ennþá hér inn á, já, hefur ekki farið út af, eða hvað, jú, fór út af sennilega hann að. Og skotið er frábærlega varið í markinu. Þetta hotspilna, ég sá ekki alveg hvort að jú, hefur farið að Þórsara hana. Og aftur fyrir kemur allir þessi innspark þar sem allir eru hérna klessu í horninu frekar en hotspilna. Boltinn allan hér inn á tegin og hér er tækifæri fyrir Þórsara. Þær eru að sleppa hér í gegn. Og þessi endar hvar? Í markinu. Já, já, þær eru að jafna hér leikinn. Já, frábær sprettur þarna upp völlinn. Og smá þungt touch. Markmaðurinn óheppinn hjá Haukum hana, fær hann undir sig. Þetta eru gríðarlega krefjandi aðstæður hérna hjá okkur í dag. Mikið rigning, blautir vellir, boltinn sleipur. Þessar stelpur algjörlega geggjaðar. Hér koma Haukar stelpur. Ennþá með hann hér, glæsileg varnarleikur hjá Þórsurum hana. Sjáum við baráttuna hér, þetta er virkilega gaman að sjá. Boltinn síðan hérna upp völlinn, en þessi endar voru hjá markverði Þórsara.
baráttu leikur hér. Og hér aftur tækifæri og skotið og Þórsarar að skora aftur. Frábærlega gert hjá þeim, virkilega vel gert hjá Þórsurum. Skora hér aftur eftir aðra skyndisókn og gera þetta frábærlega vel. Það bara þannig, frábær stungusending hérna inn fyrir og hann klárar þetta listi vel í framlínunni hjá Þórsurum. Hér Haukarnir vilja jafna þetta hér strax. Þessi aftur fyrir. Markspyrna frá marki Þórsara. Fínt spil, en Haukar að vinna hér ofalega á vellinu. Skotið síðan hér, það rétt framhjá. Haukar að vinna hann ofalega á vellinu. Tækifæri hér eða hvað skotið, en það henda sér fyrir þetta. Og svo hörku barátta hér. Finna einhvern að senda á hér. Hér Þórsar að vinna boltan, en frábær varnarleikur. Innsparki hér sem Haukar eiga lítið eftir þessu. Náði að jafna metin hér. Boltinn hér út af við bílinn. Og hér síðasta tækifæri sennilega til að jafna leikinn. Hér flautar dómarinn til leiksloka hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu, komum eftir smá stund með næsta leik. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. En nei. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei.
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. Enn einn. Já, þá erum við aftur hér komin með næsta leik hér hjá okkur. Það er í dönsku deildinni. FH Ingibjörg á móti Val Ragnheiði. Og hér er allt komið af stað hjá okkur. Við erum með hér leikskýrslu Valsara. Renna yfir það örsnögg. Það er númer 7 Beta og býður hér. Það er að skora bara meðan ég var að lesa upp. Sjáum þetta hér aftur á útsparki hérna frá markinu í, var þetta Emilia, sýndist það og í neti. Sjáum hvað gerist hér. Við höldum áfram ef við skildum missa af öðru. Þetta er framhjá. Þá höldum við áfram. Það var númer 7 Beta, númer 11 Maja, einnig númer 11 er Sóley, 3 númer 15 það er Emilia, Vigdís og Júlia. Kemur FH. Hérna uppöllin. Fín sókn hana. Síðan hér uppöllin. Og skotið og þessi er í netinu. Já, já. FH ekki lengi að jafna hér leikinn. Sjáum þetta aftur hér. Vinnur boltan á miðjunni, tekur bara skotið og þessi syngur í netinu. Staðan orðin 1-1. Við erum nýbyrjuð þvílík skemmtun sem við erum með hérna í höndunum. Hér FH aftur og þessi er bara í netinu. Já, já. Frábærlega gert hjá FH. Sjáum þetta hérna aftur. Fær boltan hérna á kantinu. Tekur bara skotið og það lekur hérna í fjærhornið. Staðan orðin 2-1. Við erum, þetta er bara marka mínútu fresti hérna. Þetta er rosalegt. Og hér aftur skotið. Þessi er fram hjá markinu. Bolti fundinn, fari hérna yfir á næsta völl sennilega. Og hér FH aftur inn á teiginn, skotið stöngina en ekki inni eða hvað. Jú, þessi hefur verið inni. Já, já. Sjáum hérna inn á teiginn og í stöngina og lekur svo þarna inn fyrir. Staðan orðin 3-1 fyrir FH.
aftur skotið, frábærlega gert hjá Emilíu í vörninni. Hreinsar þetta í burtu. Og hér boltinn inn á teiginn, Derra Dansir, hvar enda þetta? Það er hreinsað þetta þarna í burtu. Síðustu er að Beta sem er í markinu þarna hjá Völsuru. Númer 7, já. Og hér boltinn inn á teiginn og þessi endar í markinu. Já, já, lúrði þarna á fjærstönginni og fékk boltan í lappirnar. Sjáum við hér snöggar taka þetta hérna á fjær og lúrði þarna á bakvið og setur þetta í neti. Hér tækifæri fyrir Valsara. Boltinn hérna til okkar í bílnum. Frábærlega gert hjá Sóley hérna. Nei, ekki. Vigdís var það sem átti tæklinguna. Hér flottu varnarleikur hjá Mæju. Svo kemur FH hérna en Beta með þetta í markinu örugg. Vel gert hér í markinu. Alvöru barátta hjá Sóley hérna. Reyna að ná til boltans. Vigdís að reyna að finna þarna Emilíu upp kantinn. Það gekk ekki en eiga innsparkið. Skipta hér kant, vel gert, það var að Sóley. En FH-ingar komast inn í þetta hér. Ætlar að skipta kant en góður varnarleikur á Mæju. En FH komið með hann aftur og skotið en Beta vel vakandi hann í markinu og verið þetta frábærlega. Flott hjá Mæju hann í vörninni, kemur sér fyrir sendinguna. Og boltinn síðan inn á teiginn en Beta með þetta í markinu. Og þá er það Vigdís í baráttunni og Emilía kemst svo fyrir. Síðan langur hér fram. Alla leið hér tilbaka. Sjáum við alvöru barátta hér hjá Vigdísi. Barátta hér Emilía með hann. Þessi leggur út af óheppinn þarna. Og þá koma FH-ingar hér. Flott spil hjá þeim. Og svo skotið. Beta með þetta í markinu.
F-fæðingar kom aftur og þessi í hliðanni til fínt spil þarna hjá F-fæðingum, Beta vel vakandi í markinu. F-fæðingar vinna hér ofalega á vellinu. Hver á þennan og hann flautar dómarinn til hálfleiks hér hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu og komum aftur eftir smá stund. Við erum komin hér aftur með seinni hálfleiki, frábær varsla hér bara strax í upphafi. Þá er það Vigdís og hörku barátta hér boltan. Svo séð ekki alveg hvað er að gerast hérna fyrir áhorfendum. Hér F-fæðingar og skotið og hvar endar þessi skotið og það er rétt framhjá. Fín tilraun þarna. Beta komin úr markinu, ekki Emilia sem er mætt í markið, sýnist mér. Þessi bolti er alla leið út af hinum megin og þá getur F komið skotið en það er framhjá markinu. Fínasta tilraun. Barátta hér boltan. Beta með hann hér. Hvar endar þetta?
varnarleikur hérna í vörninni, þá er það Vigdís. Vigdís ennþá með hann, alvöru barátta hér. En FH vinnur hann hér ofalega á vellinum, þá geta þær sótt hratt hérna, þær eru sleppnar í gegn og hvað skotið og þessi er í netinu. Já, frábær skyndisókn ætla ég að segja þarna hjá FH. Sjáum þetta hérna, frábærlega gert. En leikurinn kominn aftur í gang. Og FH koma hér aftur. Og frábærlega gert hér hjá Vigdísi. En sjá við þessu í vörninni hjá FH. Vigdís heldur áfram hérna í hápressunni og er að vinna boltan eða hvað? Nei, setur hann tilbaka. Þá er það Júlía. En hún missir boltan hana. En glæsileg varnarleikur hjá Sóley. Og hér FH. Fínt spil, komnar inn á teiginn, hvað endar þetta skotið en frábær varsla hjá Emilíu. Frábær varsla hana. Koma Valsarar. FH vinnur boltan skotið en Emilía ver aftur frábærlega í markinu. Þá tækifæri hérna hinum megin eða hvað. Flottu varnarleikur. Og hvar enda hélt að þessi væri góðinn inn. Var það alls ekki. Fín sókn hana hjá FH. Og hér tækifæri þá hinum megin, báða bóa bara núna þessa stundina. Og kemur Valur hér. Vigdís með hornið. En FH-ingar vinna hann hér tilbaka og þjóta hér upp hinum megin. En glæsilegu varnarleikur hjá, var þetta ekki Sóley? Jú, Sóley var það. Og svo Emilía með flotta vörslu hér. Og svo skotið en aftur hendaði sig fyrir þetta í vörninni og hér skot aftur og þessi er í netinu. Frábærlega gert hér hjá FH. Sjáum þetta hér. Boltinn hér út fyrir. Svo skotið og þessi er í netinu. Langur hér fram en góður varnarleikur hjá Maju. Sjáum við baráttu hér. Virkilega vel gert. Hér Valsarar. Sem eiga þetta innspark hér. Kemur FH. Innsparki hér. Þessi inn á tegin en Emilía með þetta í markinu.
Þessi aftur hér inn á tegin. Og Vigdís í baráttunni. Hvar endaði þetta? FH hér með spil sín á milli en Maja kemst inn í þetta. En FH búið að vinna hann aftur. Og Júlía með boltan hér upp kantinn. Markspyrna frá marki FH. Fínn varnarleikur þarna hjá Mæju. Þá geta þær komið hratt hinum megin. Júlía í baráttunni og vinnur innsparkið. Boltinn hér inn á tegin. Þessi aftur fyrir sjá í baráttunni hérna. Já, Völsurum vilja vinna hann hátt og að gera það hér. Júlía vinnur boltan, komin í færi með skotið og þessi fer rétt fram hjá markinu. Fínasta skot þarna, lekur rétt fram hjá stönginni. Já, komið aftur í gang hér. Júlía hörð af sér og hér boltinn fram og Emilía ver þetta en þetta ekki búið. Ver aftur hérna frábærlega. Hvar endar þetta aftur? Skotið og Emilía með 3 stórkostlegar markværslur hérna í röð. Frábærlega gert hjá henni og þá það Beta og Maja. En FH vinnur hér boltan ofalega á vellinum. Og hér boltinn inn á tegin og þessi í netinu. Já. Flott spil hér hjá FH. Sjáum þetta hér. Fær hérna sendinguna inn á tegin og klárar þetta lista vel. Og þá flautar dómarinn til leiksloka hér hjá okkur. Við ætlum að taka okkur örstutta pásu. og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Já, þá erum við komin hér aftur í gang. Næsti leikur hafinn. Það er KFA Edda á móti FH Deysja í íslensku deildin ætla ég að segja. Og ja, þetta er hafið hér hjá okkur. Síðasti leikur fyrir smá pásu. Cirka hálftíma pása hér eftir þennan leik þar sem að öllum gefst tækifæri að fara aðeins inn, hlýja sér, fá sér góðan mat. En nóg það. Tölum fótbolta. Hérna með skýrslu fyrir KFA. Það er númer 12 Alma, númer 15 Telma, númer 6 Nadia í markinu. Það er Alexandra. Svo tvær ómertar, önnur Íris og hinn Salka. Hér FH-ingar í sókn. Það er flottu varnarleikur hjá KFA, geta sótt hratt hér eða hvað. Nei, fínn varnarleikur hjá FH. Og þessi hér aftur fyrir, ég ætlaði að segja innspark. Þarna var orðið sem ég var að leita að. FH spila frá fyrsta manni en KFA kemst inn í þetta og hér skotið og það er mark. Já, KFA vinnur boltan hérna hátt á vellinum og skorar. Sjáum þetta hér aftur. Sjáum hér vinnur hann hátt á vellinum með skotið og skorar Telma sem á þetta skot. Frábærlega gert hjá KFA. Leikurinn kominn aftur í gang hérna hjá okkur. Og boltinn hér inn á teiknu. Hér hörkubarátta boltan Valgerður. Hörkubarátta hérna milli Lottu og Írisar. Og Lotta vinnur boltan með skoti. En Alexandra með þetta í markinu. Þá tækifæri hinum megin eða hvað, sleppa hér í gegn. En kemur vel út úr markinu hérna hjá FH. Og reynsar í burtu.
KFA. En FH vinnur hann hér hátt á vellinum og hér tækifæri fyrir þær eitthvað skotið. En Alexandra með þetta í markinu. Og Telma með boltan hér fram völlin, heldur þessum inn á eða hvað. Já, þessi farin hér út af. Já, þá er það Salka með boltan hér fram á Ölmu. Hér er Lotta fyrir FH, tækifæri skotið og þessi í netinu. Hörku skot þarna hjá Lottu. Og gamli góður kloppin eða ekki, sjáum þetta aftur. Kemur hér skotið og skorar hér frábærlega. Búnar að jafna hér strax. 5 mínútur búin að þessu 2 mörk. Hvar endar þetta hjá okkur? Það er svona stóra spurningin í þessu. Hér er það Alma. Er hún að komast hérna inn á tegin eða hvað? Já, hún missir hann aðeins svo langt frá sér hérna í bleytunni. Alma vinnan hér eða hvað? Nei, en Telma gerir það með skotið. Og þessi í netinu. Frábært skot hjá Telmu hérna. Kemur KFA aftur yfir. Sjáum hérna vinnuboltan hátt á vellinum með skotið. Og þessi í netinu. Boltinn hér fram völlin. Já, FH. Og skotið hér en varið af Alexandru í markinu. Fínt skot hjá Lottu hana. Hér alvöru barátta. Lotta með hann og tekur skotið. Hvar endar þessi? Alexandra með hann í markinu. Svo langur hér fram. Innsparkið sem Telma tekur. Vinnur síðan annað hér. Og missir síðan boltan hana aðeins svo langt frá sér. Innsparkið sem FH. Hér Lotta með skotið og skorar. Já, FH búið að jafna hér leikinn. Hér kemur KFA. Kemur FH. Þeir skotið og þær skora. Frábært skot. Sjáum hér. Vinna boltan hér. Eigin vallarhelming. Svo bara skotið hérna frá miðju og þessi
endar í netinu. Leikurinn kominn aftur í gang hér hjá okkur. Og hér FH ætlar að jafna aftur. Rétt hérna fyrir hálfleikinn. KFA meðan hér Alma yfir á Telmu. Og þessi endar í innsparki sem KFA á. Alvöru barátta hér boltan. Og svo skiptingin hér yfir, reyna að finna Telmu en góðu varnarleikur hjá FH. Hörku barátta hérna boltan og Telma tekur skotið en frábærlega varið í markinu. Þá nýtir dómarinn tækifærið og flautar til hálfleiks. Ester Jóna mætt aftur í bílinn. Við komum eftir smá stund. Ætlum að taka smá spjall hérna. Já, síðari hálfleikurinn hafinn hér hjá okkur. Já. Innspark hér sem Nadia tekur fyrir KFA. Hér er FH-ingar í hörkusókn en frábær varnarleikur hjá Sölku hana. Ester Jóna mætt á kameruna á ný. Gaman að sjá beint af boltavaktinni á kameruna. Hér hörku barátta boltan. Alma snögg að taka þetta, tekur skotið. Þessi er í netinu. Já. Sjáum þetta hérna. Og þessi í markinu. Staðan orðið 4-2, nægur tími eftir. Eitthvað sem meiddi sig hérna. Stoppum aðeins. Harkar þetta af sér. Búinn að því er hörkutól.
F-fæðingar með boltan, Hessi aftur fyrir. Hvað rendar þetta? Hornspyrna eða ekki? Hér kemur hornið, Hessi aftur fyrir. Og boltinn hér aftur yfir hinum megin, Alma í baráttunni en flottur varnarleikur hjá FH. Hér innsparkið. Kemur hér á skotið, Hessi í hliðarnetið. Markspyrna held ég frá marki FH. Boltinn hér komin í leik og hér skotið og þessi í netinu. Já, vinnur hér boltan og tekur bara skotið. Þessi syngur í netinu. Sjáum hér hörku skot og þessi í netinu. Sóli yfirlitsdómari ánægður með þetta. Kemur FH. Þá kemur FH hér, stór sókn. Stoppaður hérna rétt fyrir utan teiginn. Kemur FH hér, fín skipting hérna yfir. Það er vinna boltan hér, KFA en ennþá með hann eða hvað. Salka í hörku baráttu. Og Salka hér vinnur boltan en frábærlega gert þarna í markinu, kemur út og hirðir boltan. Hér Salka með skotið, flottur varnarleikur. Og Salka með hann hér, en flottur varnarleikur hjá Sigrúnu. Setur þetta í hornspyrnu. Kemur hornið. Hvað og hverju, bolti fundinn. Já, hér kemur hornið og hér tækifæri fyrir FH. Sigrún á hörkuspretti en Telma kemur sér aftur fyrir þetta og hreinsar í burtu.
FH en þær vinna jafn óðum hér KFA Alma komin inn á tegin en Hessi framhjá langt inn á næsta völl. Hér boltinn fundinn, kominn í leik. Þá það Valgerður. Hér FH. Hér. Innsparkið á Telmu. F-fáingar sem eiga þetta innspark. Alma setur hann hérna yfir á Telmu sem allir í skoti, hittir hann ekki alveg nægilega vel. Alma búinn að vinna hann aftur hins vegar, heldur þessum inn á, eða hvað, já. Nei, sýnist ekki. Hér hreinsaðir út af Nadia. Hér FH með boltan á fínt spil hérna. Bara kom honum hann yfir. Og þessi bolti farinn. Hver að verða síðastur að gera eitthvað hér í þessu leik. Innspark sem KFA á hér. Boltinn á Ölmu inn á teiknum. Glæsileg varnarleikur hérna hjá FH. Nadia inn á tegin og Alma rétt missir af þessu. Fínt spil hérna, ætlar að finna liðsfélagann inn á tegnum. En gengur ekki. Hér útsparkið. Og þær komast í boltan og skora hér. Á fínt mark. Óhefnar hérna, er hann búinn að flauta hér til leiksloka eða hvað? Nei, sýnist ekki. Þessi aftur fyrir og þá flautar dómarinn til leiksloka hjá okkur. Við minnum á smá pása núna, við komum aftur með næsta leik 1 leyti, fari ekki langt.
pizza, egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza, egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza, egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza, egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza, egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza, egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg
og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1 Ertu með í sumar? N1 Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1 Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1 Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1
Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. Enn einn. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. Enn einn. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Enn einn. Ertu með í sumar? Enn einn.
Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening.
N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pylsa. Egg og bacon pylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pylsa. Egg og bacon pylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pylsa. Egg og bacon pylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pylsa. Egg og bacon pylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pylsa. Egg og bacon pylsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pylsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. N1. Já, þá erum við komin hérna til Argentínu í ausandi rigningu hérna fyrir norðan með lið Víkinga Áslaug á móti KR Katla. Ég er með skýrsluna hérna frá Víkingum, les það upp hérna hvað á hverju. Aftaka viður. Markmaður Víkinga er Carlota. Númer 6 Elín Cecilia. Númer 10 Ylva, 18 Birta Sjöfn, 20 Ronja og Jóna Kristín er númer 30. Víkingar í sínum rauðu og svörtu. KR-ingar í svörtu og hvítu. Dómari leiksins Jón Heiðar Magnússon. Það mun væntanlega gera þetta með stakri prýði.
Mistum hérna mynd. Komið. Kamerumaðurinn var hérna aðeins að hreinsa af kamerunni og mistum mynd í smá. Hérna hörku barátta í þessu hérna í byrjun leiks. Það kemur hörku spyrna en yfir markið. Sá ekki alveg hver það var hérna. Átti þetta skot. Það verður hún Ylva, jú, Ylva var það. KR-ingar vaknaðir í stúkunni. Svo hérna góð pressa á Víkingum. Og fínasta tilraun lúmst skot hérna, rétt fram hjá markinu. Fínasta tilraun lúmst skot. Fá hérna aðra skýrslu í hús. Víkinga taka þetta stutt. KR-ingar komast í þetta aftur en endar í markspyrnu. Koma með hann hérna. Stella skýlir boltanum hérna. Elín gerir þetta vel. Fann Ylvu hérna aðeins stöðu og svo lúmskot hérna frá Birtu. En framhjá fór hann. Flott spil hérna hjá KR-ingum en Víkingar komast inn í þetta. Í færið með skotið rétt fram hjá. Pressan að skila sig vel hérna hjá Víkingum. Búin að komast í nokkur færin en skotið alltaf rétt fram hjá. Aftur vinna Víkingaboltan, vilja aukaspyrnu, fá ekki. Endar í innsparki sem KR-ingar eiga. Kemur hérna aðeins og fastur, endar hjá markverði Víkinga. Innspark sem Víkingar eiga, þetta skipti. Gerist hér, KR-ingar í pressu. Endar í innsparki. Jón vill tveggja mynda regluna.
Kemur langurinn aðeins á fastur. Þessi tilbúin að spila bara úr þessu, gerir þetta vel. Fær hann yfir. Og gerir sér stöðuð, en innsparkar það. Fljótar að taka. Káringar komast inn í þetta. Hörkusprettur, flott tilraun, flott skot þarna, en Carlotta vandanum vaxinn í markinu. Sé ekki alveg hérna hvað er að gerast í horninu fyrir Reykjavík, en hérna kemur sendingin fyrir og skoti í fyrsta rétti markið. Koma Víkingar, flott tilþrif þarna, skemmtilega gert, er ennþá með hann. Félag sinn hérna. Sýndist að vera Ronja sem náði að finna, hann ekki Elín, en Elín næri ekki alveg að hitta hann óheppinn. Gerist hér, Káringar. Komin í færi, reynir skotið en í hliðanettið. Aðeins og fastur, endar bara í markspyrnu hinum megin. KR stelpur fljótar að koma þessu leik hérna. Skemmtileg tilþrif. En þá með hann, finnur félag sinn. En flottu varnarleikur þarna. Káringar kom aftur. Hann hendar þetta og hreinsa þetta í bili eða hvað. Komin inn í færi, hörkufæri, en frábærlega varið hjá Carlottu. Þetta koma Káringar í færið aftur, Bjarg á línu og Káringar með skot, redda þessu. Þá koma Víkingar, Elín með skotið en vel varið. Þannig að þetta endar í markspyrnu að held. Víkingar bæhættinu frá og þá fer Jón sennilega flauta til hálfleiks. Reiknaði með. Aukaspyrna fyrst. Hörku tilraun hérna og endar inni. Má sjá hérna. Tekur aukaspyrnuna. Hörku tilraun, vera þetta upp í loftið og endar inni. Sá ekki alveg hver átti spyrnuna. Og hann aðeins að laga hérna hjá mér. Var það ekki hún Ylva?
En við tökum okkur pásu eins og leikmenn. Þá eru komin hérna með seinni hálfleikinn. Staðan 1-0 fyrir Víkinga. Nóg eftir. Koma KR-ingar. Hörkuvörn hérna hjá Ronju. Koma KR-ingar hérna en flott vörn hjá Víkingum. Aftur. En hvað gerist hérna? Mikið dans hérna í teiknum skotið en beint á Karlóttu. Það gerir sér fellur hérna fyrir KR-ingana með skotið rétt fram hjá. Leitar hérna á stuttum, finnur hann þarna. Aftur tilbaka á markvörðin. Karlotta. Ronja. Flott þarna, koma Víkingar í færi með skotið, hörkuskot. Sýndist að vera Elín. En vel varið. Kemur hornið. Þar endar þetta endar í innsparki sem Víkingar eiga. Og fellur hérna við, ekki dæmt. Það er nú meira en þetta, það var víti held ég. Mikil barátta í þessu hérna, KR-ingar ná að koma boltanum framar hérna, bæja hættunum frá aðeins. Víkingar aftur. Það hreinsa bara alla leið tilbaka, eða alla leið á markvörð KR-inga. Geta vel hérna KR-ingar ennþá með hann en sá ekki alveg hver þetta var hann í vörðinni með flotta varnarleik. Það var ekki verið Birta, jú Birta Sjöfn. Koma KR.
Sparki fyrir KR. Setja undir baka, skemmtilega gert. Smá misskilningur þarna en Víkingar ennþá með hann. Komið hérna í færi eða hvað. Markvörður KR velvakandi. Víkingar aftur með sendinguna fyrir. Það endar þetta. Og frábælega varið. Og aftur eitthvað. Nei, KR verjast þessu og taka núna og hörkusprett. Komin í færi. Og skorar. Hörkusprettur hérna, alvöru skyndisókn. Og jafnar metin í 1-1. Meiði sig síðan hann aðeins árekstur. Sjáum bara endursýninguna á þessum sprett í staðinn. Vann hann að boltan hörkusprettur, skorar. Og svo dettur hún hann að varnarmaðurinn á hana leið hún skorar. Óvilja verk algjört. Hún stegaði upp sterk. Þetta búin að jafna metin. Þegar að 5 mínútur eru eftir af þessum leik. Hörkuleikur hérna í Argentínu. Gerist hér pínu hérna miðjubaráttu akkurat núna. Og fínasta pælingarna en aðeins og fast. Innspark sem KR stelpur eiga. Bara sjálf henni pressuð. Innspark sem Víkingar eiga, Ronja setur hún tilbaka á Elinu. Spila hérna tvær að komast inn í þetta. Hörsku tilraun, skot framhjá óheppinn. Á vakna stuðningsmenn KR-inga. Það er allavega tveir af þeim. Hvað gerist hér? Ylva hörkuspretti en ná að skýla þessu vel. Endar hjá markverði KR-inga sem setur hún stutt. Hvað gerist hér? Flottir taktar, góð vörn, hörkuvörn. Hörkuvörn. Bjarni á kamerunni fann hafa áhyggjur af bleytunni. Innspark sem KR á hérna. Finnst þér Hörsku færi eitthvað? Nei, vel vakandi hérna í vörninni. Komum KR-ingar aftur. Gerir þetta skemmtilega, kemur hún fyrir en er stöðvuð. Já. Boltinn undir bílinn.
endar þetta mitt að hans hérna í kringum þetta innspark. Boltinn endar á því að fara yfir markið. Markspyrna KR eiga þegar minna en 1 mínúta er eftir af sérna. Hörkuleikur. Hvað gerum við kíkar hérna? Stöðvuð. Markspyrna frá marki KR. Leiktíminn er að renna sitt skeið. Hvort þá verður séu nokkra sekundur sem hann bæti við. Nei, hérna flautar hann bara til leiksloka. Lokatölur í þessum hörku skemmtilega leik 1-1. Við komum aftur eftir smá stund með næsta leik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Já, þá færum við okkur hérna yfir til Chile. Leikur Haukar Sara og það eru Haukastelpur sem skora bara strax. Gefa mér ekki eins og sjönsinn á að segja nafni á liðinu. Hérna byrja bara leikurinn. Beint í pressu, vinna boltan. Flott fótavinna þarna og skora bara. Ég er með leikskýrslu hérna fyrir lið Víkinga. Fer yfir það hérna Anna númer 43, Ágústa 87, Elín númer 3, Elsa númer 71, Heiður númer 35, Karitas 9, Kolfinna 47,
tilraun en vel varið. Karitas þarna flott skot. Veit ná hvað enda þetta? Læfur hún bara að fara. Það var Elsa síðisminn sem í markinu svo Já, Víkingum. Það sittir hérna aftur bara skotið aftur framhjá. Kemur fastu fyrir hérna en vel varið hjá Elsu. Hérna aukaspyrna, já. Það er rétt. Og Víkingar hérna freista þess að reyna bara að jafna strax en missa hann aðeins svo langt frá sér hérna. Markspyrna held ég þetta hafi verið frekar en aukaspyrna var það. Aukaspyrna dæmd. Ágústa með spyrnuna. Svo var Karitas þarna í sníkjunni á fjær, rétt mista boltanum over bein. Önnur aukaspyrna hérna. Haukastelpur fasta fyrir hérna í byrjun leiks. Áhorfendur vilja sjá Ágústu bara setja hana markið. Ég held hún gerir það. Í vegginn fór það. Mikil barátta hérna. Víkingar eiga þetta. Ég ætla að færa hana yfir aðeins á fastur. Nei, ekki dæmt hérna. Þetta er bara barátta boltan held ég. Hinspark sem Víkingar eiga. Flottur snúningur en góð vörn. Hreinsa boltan hann í innspark. Þetta innspark sem Haukastelpur eiga. Setja hérna upp aðeins og fastur. Endar hjá Elsu í markinu. Elsa setur hann bara niður. Freistar þess að byrja spilið. Setur hann upp hægri. Fann þar Heiður.
Kolfinna síðan komin hann inn á. Já, koma haukarnir. Að finna félaga sinna þarna inn í teignum en Elsa vandanum vaxinn í markinu. Þetta aukaspyrna, já, aðeins og grótaralegt þarna. Kolfinna hins vegar grjóthörð, stóð bara upp. Það var ekkert að kvarta og kveina. Lúmskot þarna. Elín átti þarna lúmst skot úr aukaspyrnunni. Hörku sending fram inn að aukarnir, nei, næri ekki að halda honum inni á. Setja hann upp miðjuna, en haukarnir sem fyrr vandanum vaxnar í varnarleiknum. Bara þetta einna. Haukarnir með lúmskot í stöngina. Óheppinn. Hvað endar þetta? Hornspyrnu ætlaði ekki sko. Kemur þetta fyrir. En vel gert. Þá geta Víkingar sótt hratt. Sé ekkert fyrir regnhlífum. Þá endar þetta. Góð barátta hérna. Kolfinna gerir þetta frábærlega. Nei, missir hann út af 1 mínútu af þessum fyrri hálfleik. Markið kom eftir 10 sekúndna leik. Hérna úr hún ein hérna frammi en það er ekki nógu góðu skot hjá Elsa Ver. Og hérna kemur síðan hörkuskot en yfir markið. Yfir fór hann hörkuskot. Allt í lagi að reyna þetta, taka hann bara í fyrsta fast en yfir. Búið að vera mikil barátta hérna í þessum fyrri hálfleik. Innspark, hver að vera síðastur að gera eitthvað hérna í þessum fyrri hálfleik. Stigið endar hjá markverði Hauka. Og þá flautar Jón Heiðar dómari til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn
Já, þá erum við komin inn á stað með seinni hálfleikinn. Staðan í hálfleik var 1-0. Nóg eftir fyrir... Ég trúi eiginlega ekki öðrun að komið fleiri mörk, liðin hafa verið að sína flotta takta hérna. Hotspinna hérna. Hvað endar þessi? Hann endar inni! Óhefnar hann að Víkingstelpur en... Við sjá þetta hérna. Hotspinnan kemur bara hér. Og endar einhvern veginn inni. Smá viðkomið varnarmanni sýndist mér. Staðan honum 2-0 fyrir auka. Koma Víkingstelpur á hörku. Sprettur. Aukaspyrna. Hér Góðspinnaðin í vegginn. Haukarnir halda þessu inn á. Koma þessu fram eða hvað. Sprettur hérna og ætlar síðan að koma honum fram en það var svo fastur. Setur hérna upp kantinn. Mikil barátta. Hörku barátta í báðum liðum minna. Hér er hérna mikið hérna fram og tilbaka á miðunni akkurat núna. Hörku tilraun en náði ekki alveg nógu föstu skoti hérna á Kolfinna. Þetta er erfitt og hann er mikill baráttu hérna. Spark endurtekið. Hér sér flottu varnarleikur hjá Haukastelpum. Sitja þetta í horn. Hörku færi og skotið síðan skoplar hann hana yfir óheppin Elín. Boltinn féll hana fyrir hana og náði ekki alveg að halla sig hana yfir hann. Sett hann yfir markið.
Sér komast Víkingar í þetta, Kolfinna. Já, varði bolta með höndum. Já, þetta bara hárrétt. Ekki annað hægt. Varði. Dómarinn þýðir ekkert að áhorfendur kalla eftir VAR. Við miður ekki boði. Þær vilja bara auka stelpurnar. Áttuðu sig ekki á því að Kolfinna tekur vítið sjálf og skorar af feiknarlegu öryggi. Þetta er smá reikistefnu hver ætti að taka. Á minnka Víkingar munin úr vítaspyrnunni. Sjá hérna öruggspyrna. 3,5 eftir af þessu. Staðan 2-1. Nægur tími til að jafna eða bæta í. Spilta hérna, hörku tilraun að vel varið. Lúms tilraun á löngu færi hérna. Og koma haukarnir. En Víkingstelpur gera þetta vel. Í vörninni. Gerist hér. Innspark sem Haukastelpur eiga og skotið vel varið. Og sprettur hérna en Innspark. Já. Jón Heiðar dómari vill það var aðeins aftar. Gerir þetta vel hérna og hann endar inni. Sýndist að vera Ágústa. Fór hann bara upp endalínuna og skoraði á nærstöngina. Og hérna gerir hérna feikar, kemst framhjá og með skotið bara lúmst á nærstöngina og búinn að jafna mittinn 2-2. Innspark sem Víkingar eiga. Koma hérna í færi með skotið í hliðanni til ÓEB-in. Markspyrna hérna frá marki Hauka. Setja hérna stutt. Fá hérna fleiri nafnalista. Innspark. Hörku bara það, já, aukaspyrna. Þetta geti verið það síðasta. Hálf mínúta eftir. Því er eitt að kvart í dómararm, hann er búinn að dæma þetta. Þeir vilja hafa Ágústu til að skjóta.
Aukaspyrnan. Setur hann til hliðar. Þetta er á æfingasvæðinu. Já, og það er skottið rétt framhjá. Þetta var að síðasta lokatölur. 2-2. Þetta er hörkuleik. Við komum tilbaka með næsta leik eftir smástund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Já, þá erum við hér komin í næsta leik hjá okkur. Argentína er staðurinn. Það er FH Ida Marín á móti Aftureldingu 1. Eins og áður sagði, argentísku deildinni. FH spila sína milli aftast. Og hvað enda þessi? Hreinsa hér frá. Hér með skýrslu fyrir lið Aftureldingar. Þar er númer 26 Emma, númer 24 Vilborg, númer 20 Rakel, númer 4 Karen, 16 Áróra og 14 í markinu er Snædís. Og hér innspark sem Afturelding á.
Komstu í hörkuleik hér eins og allir leikir eru búin að vera hér á Sjónvarpsvellinum í dag. Algjörlega magnaðir. Hér kemur afturhelding. Einhverjar í upphitun á göllunum en þá hann er erfitt að lesa á númerinn. Það er svo sem skiljalegt í þessari rigningu. Hér skotið. Þessi í markinu. Já, FH komið hér yfir í byrjun. Skemmtilegt faks og hérna sjáum aftur hér vinna boltan inn á miðjunni. Sendingin inn fyrir rétt utan við teiginn og skotið. Og þessi syngur í netinu. Já. Glæsilega gert. En á afturhelding strax komnar hér hinum megin. Hvað gerist hér? Boltinn inn á teiginn og þessi rétt framhjá. Já. Hörku byrjun hér á þessu leik hjá okkur. Innsparkið sem afturhelding á fór hann af FH-ingar sendi fyrir áðan. Hér kemur sendingin og FH hreinsar aftur. Og hér kemur Emma með skotið en það er rétt fram hjá markinu. Fín tilraun. Enga síður. Hér færi en það er náð að reynsa þetta fínt spil hérna inn fyrir hjá afturheldingu. En á hann að reynsa á síðustu stundu í vörninni hjá FH. Og hér þessi alla leið aftur fyrir. Langur fram hjá FH. Þessi gegnum allan pakkan á Snædísi í markinu hinum megin. Frábærlega gert. Og síðan langur hér fram völlin. Hörku barátta hérna boltan. En FH kemur þessu frá í bili. Innspark. Afturhelding fær hérna, nei fer ekki út af. Gera vel hérna. Innsparkið sem að fá á. Þessi bolti aftur fyrir er það ekki. Fann ekki af leikmanni afturheldingar. Jú, horn er það. Það er mjög grunaði. Og þessi alveg yfir hinum megin. Útsparkið frá Snædísi. Boltinn hér upp.
Hörku bara þetta hérna á miðjunni. Afturhelding gerir þetta vel, leysir vel úr sig og hér er tækifæri hinum megin. Hvað reyndar þetta? Fínn varnarleikur þarna. Sá ekki alveg hver var sloppinn í gegn þarna, hvort það hefði verið Emma mögulega. Hér skotið en það er framhjá. Kemur langur hér. Fram völlinn, en þessi út af. Já, það er að endurtaka hérna sýnist mér. Ég var að fylgjast með boltanum, dómarinn vill endurtaka þetta hér. Og hér kemur spyrnan. F-fáingar komast inn í þetta, hitti svo ekki boltan og óheppinn rann aðeins í grasinu. En þær fá hér F-fáingar innsparkið. Svo er hann langur hér fram. Fínt spil hjá FH. Skotið, þetta er frábærlega varið. Já, Snædísi í markinu. Frábær varsla þarna. Kemur boltanum svo hérna í leik og er þetta ekki? Jú, dómarinn segir afturheldingabolti hér. Sjáu þið baráttuna hér. Ótrúlega gaman að sjá þetta. Sjáu þið baráttuna hérna rétt fyrir utan teginn. Frábær barátta hjá Emmu hérna. Aftur er að vinna hann, en missa hann reyndar út af. Brot hér. Þessi alla leið aftur fyrir. Kemur FH, flott spil hér. Þær eru að sleppa hér í gegn eða hvað, sendingin inn á teginn. Og hvað? Aftur hér, rétt fyrir utan teginn. Sóla sig í gegn eða hvað, fínt spil, skotið. Frábær markvarsla. Hotspinna sem FH hér. Síðasta sem gerist hér í fyrri hálfleiknum sennilega. Boltinn inn á teginn og aftur fyrir. Fá að taka aðra hotspinnu. Áður en að fáum hálfleik. Skotið í stöngina. Já, og það er síðasta sem við sjáum hér í fyrri hálfleiknum. Svakalegt skot þarna. Endar í stönginni. Sindri aðeins að koma inn.
Já, seinni hálfleikurinn kominn hér á stað, ásækki hvað ég kem seint inn, var að fá hér skýrslu í bílinn. Það er gaman þegar við fáum skýrslur í bílana hjá okkur, lýsa með nöfnum. Hér kemur afturhelding, Emma. Hér upp og svo hvað Karen við það að komast í boltan hana. Hér hornið inn á teiginn. Og þessi gegnum allan pakkan, hér kemur FH tækifæri. Skotið en Snædís með þetta í markinu, ábæðilega varið. Hornspyrna sem FH fær hér. Flotti taktar hérna FH og skotið en frábærlega gert hjá Rakel þarna. Já. Og hér hörku barátta. Karen hendi sér í þetta hana. Og sá ekki af hverjum þetta fór síðast, svona nánast spörkur samtímis í boltan. En mér sýnist hér skotið og þessi í netinu. Já, virðist vera að FH-ingar hafi átt boltan þarna eftir þetta þarna áðan. Sjáum hérna hornið tekið hérna strax út og skotið og þessi syngur í netinu, frábært skot. FH bætir hérna við öðru marki sínu. Og hér aftur skotið og þessi í markinu. Frábært skot þarna fyrir utan. Og FH sjáum hérna miðjan tekin og við komast inn í sendinguna, taka skotið og skora frábært skot þarna. Hér afturhelding hinum megin, tækifæri. En Karen missir hann aðeins svo langt frá sér, óheppinn hana. Það var frábær hugmynd, snúa hana. Það hefði hún hreinlega verið komin í gegn bara. Og alveg bara átt að hér á miðunni, en FH-ingar missa þetta út af. Kemur innsparkið hér. FH-ingar vinnan hér hátt á vellinum. FH á hægri kantinu, skotið en Snædís með þetta í markinu, örugg þarna. Síðan aftur skotið, þessi aftur fyrir. FH-ingar óhræddir við að skjóta bara hérna fyrir utan. Hér afturhelding Karen, en flottur varnarleikur hjá FH. Hér skotið aftur fyrir utan og þessi í netinu. Já, óhræddar eins og ég sagði að bara láta vaða hérna fyrir utan. Sjáum hér skiptum kant, touchið og svo bara látið vaða. Frábært mark hjá FH.
kemur inn á tegin og þessi í netinu. Já, flott spil hér hjá FH. Sjáum hér taka innsparki fljótar að koma honum hér í leik og sendingin inn á tegin og frábærlega klára hér. En hér tækifæri fyrir afturheldingu. Flottur snúningur þarna. Annar geggjaður snúningur. Hvar endar þetta? Tækifæri hér. Skotið og þessi rétt framhjá. Já, óheppinn þarna. Frábæri taktar á vinstri kantinum. 2-3 snúningar þarna. Kom sér bara í gegn. Og skotið rétt framhjá. Það var frábær sókn hjá afturheldingu. Kemur Karen fyrir afturheldingu. Hvar endar þetta? Frábærlega varið. Langur hér fram, komnar inn á tegin með skotið og þessi í markinu. Já. Þetta var virkilega vel gert þarna. Sjáum hér. Kemur boltinn bara langur úr vörninni og lúrir þarna inn á tegnum og klárar þetta frábærlega. Flott sókn hér hjá FH. En afturheldi koma hér í hápressu. Hér tækifæri. Karen stendur í ströngu þarna á vinstri kantinu. Í hörku pressu. Og Karen við það að vinna hann kemur svo í pressuna. Síðan ætlar hann að koma langan hann fram en það henda sér fyrir þetta. Hér kemur sá langi en Snædís hann örugg með þetta í markinu. Boltinn hinn í auglýsingaskiltin og í bílinn hjá okkur. Svo glokkir áhorfendur, heyrðu þarna. Hér Karen. Fang að vinna boltan. En afturheldi komið á hann aftur. Sjá eins og baráttur hérna inn á miðjunni hjá þeim báðum. Vilja allir vera með boltan í löppónu. Þessi komin út, það veit ekki. Jó. Þetta betur. Og hér færi eða hvað, boltinn inn á tegin. Og þessi gegnum allan pakkan. Ekki búið, FH ennþá með hann hér. En frábær pressa hjá Karen hana. Hleypti henni hvorki í sendingu né skot þarna. Lokaði algjörlega á það. Flottu varnarleikur hjá afturhendingu hér. Sjáum við pressuna hjá Karen. Hún hættir ekki að hlaupa. Þá fer hver verða síðastur hér. Og hér flautar dómarinn bara til leiksloka hjá okkur í þessum geggjaða leik í argentísku deildinni. Takk okkur örstutt á pásu og komum svo aftur eftir augnablik.
Já, þá erum við komin aftur Premier League, enska deildin. Það Káa Elísa Bríet á móti Haukar Aldískara. Hér má búast við hörkuleik. Hér hörku sprettur. Áhorfendur, maður segir frá bakka aðeins. Og hér dauðafæri, skotið og það varið í hornspyrnu. Kemur hornið. Annað hornið ekki sett. Jú. Það var það Klara. Ætlar að setja hann inn á teiginn, gengur ekki. Og alveg hörku bara átta hér. Já, henda sér fyrir þetta hér. Fín spil hjá Káa, halda þér þessu inn á, eða hvað, já, gera það. Og fín sending hérna inn fyrir Katla, en missir hann aðeins svo langt frá sér. Og hér Katla aftur, en með þetta í markinu. Heldur hún þessi inn á eða hvað? Nei, þessi út af. Og hér skotið. Þessi í netinu. Aja, hörku skotið fyrir utan. Káa komið yfir. Sjáum hérna endursýningu, taka innsparkið. Fljótt, ætla að reynsa hana, en lúrir hana rétt fyrir utan teiginn. Og skorar. Frábærlega gert. Hér Haukar, hörkuspretti, fínn varnarleikur, en ekki búið eða hvað, þessi aftur fyrir eða hvað. Innspark, segir dómari leiksins, sem nú ekki að vera gerðinni, Hatti, þjálfari, og býðum hér, skotið, rétt framhjá. Hörku skot hjá Haukum hér, rétt framhjá. Þá, eins og ég var að segja, Hatti, þjálfari, Káa, dómari hér, ekki dónalegt. Hér skotið aftur, en þessi varinn í markinu. Haukar heldur betur, skotrið núna. Hér skotið og það skora, smá miskilningur bara þarna í vörninni. Það gerist bestu bæjum og Káa skorar aftur. Sjáum hér spilastuð og bara smá miskilningur og Káa skorar. Boltinn inn á teiginn, flottu varnarleikur, hreinsar svo hér í burtu.
Haukar hér að sleppa í gegn eða hvað? Sjáu þið pressuna, hörku pressa hjá þeim og uppskera hotn úr þessu. Já, frábær pressa hjá Haukum hana. Kemur hotnið inn á teginn. Veran í slána og hvað endar þetta? Ennþá hér skoti rétt fyrir utan og þessi rétt fram hjá markinu. Já, Haukar í stórsókn hérna. Koma svo í hápressu, búin að vinna boltan. En Káa sér við þessu í bili. Það er Klara. Klara með sendingunni yfir, frábær sending. Hvað gerist hér? Tekur hann inn á völlin. Frábærlega gert í vörninni, hendi sér fyrir skotið þarna. Virkilega vel gert í vörninni. Hér kemur spinnan. Haukar vinnan hér. Og hvað? Káa hreinsar. Og kemur Káa. Setja hann á Klöru hérna uppkantir. Skotið aftur, hún að henda sér fyrir þetta í vörninni. Frábær varnarleikur. Fleygir sér svona á þetta trekk í trekk hérna. Gerir áhorfendur að trufla Sindra hérna í horninu. Kemur spinnan. Og hörku barátta hér og skotið. Frábærlega varið. Kemur á boltanum hérna inn á miðuna, góður bolti. Og frábær sending hér fram, en sjáum við þessu í vörninni, flott spil hér hjá Haukum. Þá er það Unnur. Steinun sem er hann í vörninni hjá Haukum og er að henda sér í þetta. En hér Káa skotið rétt fram hjá. Langur hér fram. Þessi leikur aftur fyrir. Hér langur fram með hvað Haukar að vinna boltan. Hvað endar þetta? Bjargar sér hann í markinu. Nær boltanum tilbaka. Barátta hérna boltan. Og hér getur Káa komið hratt eða hvað, boltinn inn á teginn og skotið frábærlega varið. Hvar endar þetta? Fær hann aftur og skorar. Já, frábær varsla hana í fyrra skotinu. Og óhefnina Káa stelpan fær hann svo aftur í sig og potar hann svo inn. Sjáum hérna frábær varsla og en fær hann aftur hana í lappirnar.
Þá nýtir Hatti dómari tíman og flautar til hálfleiks hér hjá okkur. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum eftir smá. Já, komin aftur. Haukar átti dauða færi í byrjun. Meðan ég var að taka við skýrslu. Þannig ég hendi mér í það að koma mér inn. Hörku skotarnir hjá þeim aðan. Innspark, nei, útspark segi ég. Hér frá marki Hauka. Og vel spilað hann að örugga bara setja hann tilbaka. Stilla upp á nýtt. Koma hér. Hörku baráttu boltan hér. Kemur Káa. Skoti í stöngina og aftur fyrir. Þá fínt skot hana en endar í stönginni. Boltinn hér undir bílinn hjá okkur, ekki spurning hvað þetta Hatti hendi sér undir, nei, boltinn fundinn. Bæta þessi vindinn eins og þið heyrið kannski. Sindri að standa í ströngu með fjúkingin með reglífina og kameruna. Bollin hér alla leið yfir. Nei, hefur farið út af sennilega, já.
Kemur að finna boltan aftur. Þessi í höndum markmanninn hjá Káa sem kemur honum í leik, stuttubolti. Síðan hér í gegn og Káa bara að sleppa í gegn hér. Skotið í slána, hörkuskot og síðan aftur en þessi framhjá. Hörkuskot þarna. Og frábær varsla hér. Hér Káa en sjá við þessu í vörninni á Haukum. Þessi síðan hér aftur fyrir. Viljast það farið í varnarmenn hana hjá Haukum. Hér er hornið. Kemur hérna inn á teiginn og þessi síðan aftur fyrir. Hér Haukar, hér er tækifæri. Flottur sprettur en stoppar hérna á síðasta varnarmanni. Hér flottur varnarleikur hjá Haukum. Þetta endar í á markmanni. Og síðan hér langur fram. Fínn varnarleikur að Káa en hér er tækifæri fyrir Hauka. Það er að sleppa hér í gegn. Það er að nýta þetta. Það er flottur varnarleikur að Káa. Flott sóknanna hjá Haukum. Frábærlega gert þarna. Hér aftur skotið en það er hliðarnetið. Kemur Káa hinum megin. Glæsilegur varnarleikur hjá Haukum. Útsparki hér. Heldur hún þessum inn á, já gerir það. En þá meðan býrum við. Það er frábærlega varið í markinu hjá Haukum hana. Las þetta vel. Svo ég skoti hér var blokkað og svo aftur en þessi aftur fyrir. Káa hér inn á teiginn. Hvað endar þetta? Káa ennþá með hann hér.
Höggspinna hér frá marki Hauka. Þessi hér út af Káa á þennan. Þessi allir leið út af hinum megin. Þá er Káa með boltan. Og tækifæri fyrir Hauka hér eða hvað? Nei. Káa kemst inn í þetta. Flottu varnarleikur þarna hins vegar hjá Haukum og aftur. En Káa komið á hann aftur hér inn á teginn, skotið og það er skorað hér. Frábært mark. Alvöru baráttu mark. Voru svona við það að missa boltan hana. En sjáu þið hérna, vinnur hann á síðustu stundu. Touchið og skot. Frábært mark hér. Og hér flautar Haddi til leiksloka hjá okkur. Við ætlum að taka okkur smá pásu, komum eftir smá stund. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. En nei, Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei, ertu með í sumar? En nei, láttu dæluna ganga í símanum og spara. Já, þá erum við komin hér með
næsta leik hjá okkur. Það leikur í dönsku deildinni. Það Reyni Víðir Salome Kristín á móti FH Telmulóu. FH hér langur fram og skotið þessi bara í netinu á FH komið yfir hér. Sjáum hérna skotið yfir alla völlin og erfiðar aðstæður í bleytunni. Missir aðeins af honum hann að markmaðurinn. Þetta gríðarlega erfiðar aðstæður í bleytunni. Bolti sleipur og grasi blautt. Fleytist mikið boltinn. Þetta gríðarlega erfitt. Þá sérstaklega fyrir markmenn. Og boltinn hér aftur fyrir. Hvað gerist hér skotið? Þessi aftur fyrir. Og hér skotið á og það skorað aftur á. Sjáum hér, sparkar út og vinnan hér ofalega á vellinum og skotið og það skorað. Frábærlega gert. Og hér kemur Reyni Víðir. Og hér skorar þær. Frábær spilamennska hjá Reyni Víði. Virkilega vel gert. Sjáum þetta hér aftur. Fáum hér inn á teiginn. Setur hann svo hérna út í breytina. Boltinn inn á teiginn og það klárað þetta frábærlega. Fljótar að minnka muninn. Virkilega vel gert hér. Kemur hér, FH hreinsar. Hér kemur Reyni Víðir aftur inn á teiginn og hvað enda þetta? Aftur hér inn á teiginn. Og hér hörku skot. Og það skora FH. Afsaki, ég var að fá hér skýrslu í bílinn. Fáum að sjá þetta aftur. Skoti bara hérna langt fyrir utan. Þessi syngur í horninu. Frábærlega gert. Og hér Reyni Víðir að sleppa í gegn. Skotið! Og þessi rétt framhjá markinu. Hörku leikur sem eru með hér í höndunum.
Beinspark. Bolti fundinn, FH á þennan. Og það að sleppa hér í gegn eða hvað, skotið. Þessi rétt fram hjá markinu. Það var fín sóknarna hjá FH, en þessi rétt fram hjá. Boltinn kominn í leik hér, FH með háa pressu. Vinnur boltan hérna hátt á vellinum, skotið, en það er rétt fram hjá. Ennþá er að sækja boltan. Já, boltinn fundinn. Spila hérna stutt og FH vinnur hann hér með skotið, frábærlega varið í markinu. Þessi leggur hér út af. Þessi einnig hinum megin bara. Hér FH aftur, en fínn varnarleikur, síðan bara skot hérna, eigin vallahelmingi og svo aftur hér skotið í slána, hvað endar þetta? Aftur skot hér, en það henda sér fyrir þetta í vörninni, en hér eru FH að sleppa aftur í gegn, hvað gerist hér? Skotið og þessi er inni á frábært mark hér, virkilega vel gert. Sjáum hér, kemur inn á völlinn og skýtur og skorar. Hörku barátta í þessu leik. Flott varsla þarna. Þessi alla leið út af hinum megin, en hefur við komið í FH-ingum. Hörku barátta hér, hvað enda þetta? FH-inga vinnan, en Reynivíðir vinnur hann jafnóðum tilbaka. Og hér tækifæri eða hvað? Nei, enda bara hjá. Örugglega hjá markmanni FH-inga. Og hér, hvað endar þetta? Býðum við. Frábærlega varið í markinu. Hendi sér á boltan þarna. Þessi út af. Hér flautar skommina Hatti dómari til leiksloka hjá okkur. Nei, hálfleikur. Hvernig læt ég? Auðvitað meira fjör eftir hér. 10 mínútur.
Við ætlum að taka okkur hálfa í pásu. Já, seinni hálfleikurinn kominn í gang hjá okkur. Sáum hann Sindra, tökum hann aðeins að laga myndavélina fyrir okkur, þökkum honum fyrir það. Og hér skotið, þessi er inn í. Já, FH skorar hér. Sjáum hér endur sýningu á þessu. Sjáum hérna aukaspyrnuna, langur fram og þessi enda bara í netinu. Frábærlega gert. Hér innsparkið. Og sendi ekki fyrir og þessi rétt framhjá. Fín tilraun hana. Hörku tilraun. Fá hér skilaboð í bílinn. Skila kveðju heim í stofu og fólk sem eru að horfa Ásdís Eva og Birkimanni fylgja spennt með heima. En hér er hornspyrna fyrir Reyni Víði. Hvar endar þetta? Hér kemur innsparkið og svo sem hendingin hér inn á teginn, en það sjáum þessu og geta þær sótt hratt hinum megin eða hvað. Það er snöggar að koma tilbaka í vörnina en þessi fer samt inn. Jájá, frábærlega gert. Sjáum þetta hér aftur, boltinn inn á teginn hjá Reyni Víði, en svo hörku sprettur hér og þessi syngur í netinu. Frábærlega gert. Hér er innspark sem Reyni Víðir á eða ekki.
Já. Innspark hinum megin frá sem Reyni Víðir á líka. Fínt spil hér hjá Reyni Víði en þarna var engin svo á endanum. Þá kemur FH hinum megin. Boltinn hérna hægra megin, skotið en það er framhjá. Fínasta skot. Stillir Reyni Víðir hér upp. Þessi í gegnum allan pakkan. Og hér Reyni Víðir. Hér FH að sleppa í gegn eða hvað og skotið en frábærlega varið í markinu. Kemur Reyni Víðir. Ester tökumaður mætt aftur í bílinn. Ger sig klára. Og innspark hér sem Reyni Víðir á. Hér skotið rétt fram. Fínasta skot þarna hjá Reyni Víði. Þessi bolti rétt fram hjá markinu. Hér hefur haft viðkomu í FH-ingum hérna. Fá hornið. Þessi síðan aftur fyrir Reyni Víðir á þennan. Flott pressa sem þeir eru að setja hérna núna. Og hér boltinn inn á teiginn. Já, hvað smá vindur hjá okkur, ponchoið. Fara fyrir myndavélina. Hörkubarátta hér boltan. Ester stökustu vandræði með ponchoið. Hvað rendar þessi? Nær honum hann við hlýðlínu inn á teiginu. Glæsilegur varnarleikur. Koma sér fyrir þetta. Hvað rendar þetta? Reyni Víðir hér. Hörku svo. Og þau eru með skotinn á teig og vel varið hjá FH. Hvað lið er þetta?
Og þau taka innspark. Hún ætlar að fara sjálf en góður varnarleikur hjá FH og hún skýtur og vel varið. Skýtur yfir völlinn. Og FH fer í sterka sókn og hún skýtur rétt framhjá. Sjáum hérna Reynivíði með boltan. Það er hreinsað frá FH. Innspark fyrir Reynivíð, tekur hann sjálf. Þá flauta til hálfleik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1.
Vetur Já, hálfleikur er komin að stað og maður að laga hérna myndavélina. Við erum komin hérna með leik IR og Þór í ensku deildinni. IR Rakel á móti Þór Amelía og hérna er bara hörku skot framhjá. Ég er með lið IR hérna, það er númer 22 Emma Júlia, 20 er Edda Heiður, 19 Eva Þyri, 16 Unnur Elisabeth, 8 er Freydís Sóley og númer 4 er Emma Lóa. Þórsararnir voru fljótir að byrja skot og skora síðan bara. Þórsararnir að byrja þetta vel, komnar í 1-0. Sem sjá þetta aftur hérna. Markspyrna hérna. Þórsararnir komast bara í og fljóta að hugsa með skotið og setur niður í horni. Vel gert. Og Þórsararnir komnir í 1-0. Kemur síðan boltinn hérna fyrir Hættunum Bæja frá í bili. Innspark sem IR á. Emma sem tekur það yfir. Ætlar að taka með sér en missa hann aðeins svo langt frá sér. Þórsararnir Bæja hættunum frá. Fram og tilbaka þessar 2 mínútur, fyrstu 2 mínútur. Færi sem Þórsararnir fá, en varið og aftur er það varið. Vel gert í markinu. Sé ekki alveg hver er í markinu núna. Númer hvað hún er. Þórsararnir í horninu. Þórsararnir komast í færi en varið og frákastið síðan framhjá. Komast Þórsararnir aftur inn í þetta með skotið í varnarmann en framhjá fer hann hornspyrna. Já, þetta er Emma sem er í markinu. Hornspyrna sem Þórsararnir eiga. Kemur með fyrir hérna meðfram jörðinni allavega yfir og skotið síðan rétt yfir markið. Fínasta tilraun. Flott hornspyrna. Út af innspark Þórsarar eiga, sýnist mér. Bæði lið aðeins svona að reyna að stjórna boltanum.
Boltinn út fyrir kemur Bjarni með kakó í bílinn. Mikilvægt það það verður bara viðkynnast áður en hann stekkur síðan og tekur við Ester Jónu á kamerunni. Ester Jóna bjargaði okkur svo við getum aðeins stokkið frá. Það er markspyrna tekin stutt, svo er boltinn aftur í hendurnar á Emmu. Þórsararnir reyna skotið en framhjá fór hann. Afsakið þetta þurfti aðeins að setja hljóðið niður hérna meðan aðeins að brasa. Afsakið það, ekkert marktækt gerðist rétt að meðan. Koma Ýringar. Bjarni tók við á kamerunni akkurat þegar hætti að rigna. Hann var búinn að sjá þetta fyrir. Markspyrna hérna sem Þórsarar eiga. Það eru Þórsarar sem leiða þetta 1-0 hérna. Það er 2 mínútur eftir að fyrri hálfleiknum. Ýringarnir fyrirgefið með góða pressu þarna en Þórsararnir reddu þessu. Björguðu þessu fyrir horn. Koma Þórsararnir með hörku tilraun en vel varið hjá Emmu í markinu. Fá annað tækifæri hérna skotið en er rétt framhjá. Ja, framhjá yfir var það víst. Tekur hérna ætlar að setja fram með Þórsararnir eru að komast aldrei inn í þessar markspyrnur. Þetta hérna ætlar að setja hann andalið yfir á Evu en aðeins á fastur. Markspyrna, nei, innspark. Rigningin hætt, vindurinn farin að aukast. Veit ég hvað er betra. Sennilega er rigningin bara skárri. Svona fyrir okkur hér allavega. Hornspyrna sem Þórsarar eiga. Fyrir að vera það síðasta hérna í fyrri hálfleik. Þetta kemur í gegnum allan pakkan. Stór hætta. Og þá flautar Hatti dómari til hálfleiks. Tökum okkur smá pásu. Fáum okkur kakó og kleinu. Komum svo aftur.
erum við komin að stað hérna með seinni hálfleikinn. Það er í rauninni stál í stálina. Það er bara 1-0, það er engin forysta. Þórsararnir hins vegar ætla sér að halda þessari forystu. ÍR-ingar vilja jafna hana. Og einna hörkufæri og annað, en frábælega varið. Það er úrðið mark var að skipti, sé ekki Ólafi. Emma Lóa. Það er hún Freydís sem er komin í markið. En það er hornspyrna sem Þórsararnir eiga. Kemur hérna í enga bæjahættunum frá og sækja hratt, en vel unnið tilbaka. Vel unnið tilbaka í Þórsarum hana. Gerist hér. Þórsararnir reyna að koma sér í burtu. ÍR-ingar pressa. Hörku skot, en góð vörn. Dansa hóki-póki hérna á kamerunni, hann Bjarni. Kakóið fór það vel í hann. Hlýjaði honum. Þetta er betur. Hérna koma Þórsararnir. Mikil barátta hérna boltann. Þórsararnir bara harðneita að hleypa ÍR-ingum í sókn. Vilja bara vera með boltan í sókninni. Innspark sem Þórsararnir eiga. Góð pressa í Ömmu Júlíu. Boltinn alla leiðina yfir Innspark. Fljótt að taka, tekur hann rás bara sjálf. Eva Þýri verst vel. Gerist hér. Góð vörn. Það er Þórsarar að komast í færi, en vel gert þarna hjá Freydísi í markinu. Svo kom annað skot yfir markið á Þórsurum. Þetta Innspark. Yfir ÍR-ingar komast inn í þetta.
Innspark sem Emma Júlia ætlar að taka. Hér hún fer sjálf. Þórsararnir, nei, Írringarnir byrja hérna. Barátta. Emma Júlia fer sjálf aftur. Góð pressa í Þórsurum. Við séum hann út af Innspark sem ég á. Endar þetta hörkufæri, reynir bara skotið strax en rétt framhjá. Flott pæling, taka hann bara strax í fyrsta. Óheppinn með skotið bara. Sér Hatti dæmir aukaspyrnu. Nú Þórsarar sannlega hendi, og mér sýndist. Meðan hérna langt Írringar komast inn í þetta. Aftur tilbaka, reynir bara að setja hann aftur fram. Gengur betur þetta skipti en út á fór hann í Innspark. Ég fljótt til að taka þetta. Innspark inn í markinu. Og kemur Emma Lóa, kemur flottan bolta fyrir og mark, er þetta ekki þetta, sýnist mér, sem lúrði þarna á fjærstönginni. Jafnar metin þegar 2 mínútur eru eftir að þessu. Sjáum hérna Emma Lóa gerir þetta vel í Innsparkinu, setur hann bara strax fyrir og þar kemur Edda, skilar þessu í netið, skilar vel gert. En þá komur Þórsararnir aftur. Flott vörn. Svolítið samt ennþá með hann en kemur þetta fín tilraun framhjá. Koma Írringar. Nei. Þórsararnir stöða þetta. Eva setur hann tilbaka. Og þetta hörku tilraun. Freydís vel vakandi í markinu og varði þetta. Lúmst skot þarna á löngu færi. Vel varið. Það kemur hefur fljótt að taka þetta en Freydís vel vakandi. Það hörku baráttu á Þórsararnir komin í færi með skoti rétt framhjá fjærstenginni. Hatti fann að líta á klukku sína, það eru 15 sekúndur eftir. Þórsararnir, þetta síðasti séns. Írringar stöða þetta, Unnur. Hvar endar þessi Edda? Eva Ísold, Þórsararnum tekur hérna. Stöðuð og þá koma Írringar og það er flautað.
Tíminn búinn, loka tölur 1-1. Við tökum okkur pásu og komum aftur með næsta leik eftir smástund. og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Já, þá erum við komin inn á stað aftur. Við erum komin til Grikklands. Það leikur K.A. Breiðablik, þetta er K.A. Birgitta á móti Breiðablik Kristín Vala. Og þetta var K.A. bara strax komin í smá færi en blikarnir bjarga þessu. Þannig að þetta markspyrna, ég var að fá hérna skýrslu frá Breiðablik
lesa hana upp hvað og hverju aðeins að hérna laga þarna pressan fór rétt fram hjá þarna liðið þannig skipað að númer 7 er Isabella Andrea er númer 11 Katrín Birna númer 28 Isabel 10 Ylva 4 Gabriela 7 einnig og Carlotta 46 nú er bara spurningin markmaðurinn er númer 7 og það er spurning hvort að það sé Isabella eða Gabriela reyni að finna það út hérna ekki með skýrslu frá KA-stelpum gæti þó verið að ég þekki einhverja það eru bæði lið svona aðeins að reyna að fóta sig á vellinum flottur snúningur þarna eins og ég segi mikil barátta hérna í byrjun bæði lið reyna að halda í boltan og hérna er að komast í færi eða hvað, nei, vel vakandi í markinu það er vel gert hérna heiðarleikinn hana KA-stelpurnar eiga þetta Edda með einsparkið tekur aftur einspark vill fá mannskapið fram Rakel Ylva heyrði boltan hvað endar þetta síðan fín tilraun hérna frá blikunum en framhjá sýndist þetta vera Isabel framhjá fór hann það taka KA-stelpur þetta stutt hörkusprettur missir hann flott vörn á blikunum flott pressa á KA Caritas missir hann aðeins frá sér og innsparkið först sending hana en blikarnir redda þessu ég held sveið með þá að ég sé búinn að finna út hver er hvað hérna í 7-unni held þetta sé þá veit ekki, ég er ekki alveg viss hvort þetta sé Gabriela í markinu og Isabella hérna út á velli hreinlega er ekki viss Namarspilna KA-stelpurinn á þessu en varnarmúr blikana þéttur það var Ylva
Markspyrna. Aðeins og fastur hérna. Andrea ætlar að taka þetta innspark. Fór hann aðeins í hendi en ekki dæmt. Og svo andlit aðeins að stoppa. Ég er búinn að fá þetta staðfest. Isabella var útispilari, Gabriel í markinu. Replíkandi með boltan. Það að setja langan. Og pressa rættu þarna í vörðinni. En Katrín með flottan sprett. Stöðvuð. Innspark sem Blikastelpur eiga. Sprettur hérna, það var dálítið ein hérna, en ennþá með hann, nær skotinu og skora bara. Virkilega flottur sprettur hérna. Ég held hún væri, þetta yrði aðeins svo erfitt, hún var svo ein eitthvað. Sá ekki alveg hver það var, hvort það var Margrét. Ásíðan þetta bara skot í færhörni, virkilega vel gert. Staðan orðin 1-0. 8 mínútna leik, 2 mínútur eftir af þessum fyrri hálfleik. Koma Blikastelpur, það eru 2. Isabel, en þá meðan ætlaði að reyna að finna sennilega hann að Katrín Birnu. Náði ekki. Katrín gerir hérna flott vörn, en Katrín er ákveðin og nær að koma sér í gegn og skora. Jafnar hérna metin. Virkilega ákveðin hann að Katrín Birna. Sjáu hérna eru með boltan. Koma 2 í hana. Næstu stöðu hér, heldur áfram, stelur boltanum og skorar. Virkilega vel gert. Jafnar. Það er lítið eftir af þessum fyrri hálfleik. Markspyrna frá marki KA. Hvað gerir hérna Rakel? Reynir skotið en að varið. Og þá flautar dómarinn til hálfleiks. Og við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn koma eftir smá.
hérna tilbaka seinni hálfleikinn. 1-1 hörkuleikur. Það er aðeins að gusta hérna. Hér komast ekki í gegnum vörn Blikana að þessu sinni. Flott pressa hjá KA en Blikastelpur koma þessi í burtu. Hörku sprettur hérna hjá Ísabel. Ísabel með fínasta tilraun. En vel varið. Gleymir boltanum aðeins en nær hann síðan aftur en boltinn undir bílinn og allar hinum megin. Það er að skila sér, held ég. Caritas bjargar að hann fari aftur undir. Kemur hérna hörku tilraun, vel varið og aftur vel varið. Og endar síðan í markspyrnu eða hvað, nei, boltinn er ennþá í leik. Og þarna fer hún enn eina ferðina. Og ná síðan að bæja hættinu frá. Góð vörn hjá Ísabel. Lipur Ísabel. Edda bjargar þessu síðan. Hér var að fá skýrslu hérna í hendurnar. Þetta kom að KA. Fín tilraun, góð vörn. Frábær vörn hérna Ísabel. Tekur bara rás, er sloppinn í gegn með félaga með sér. Setja hann í hliðanettið, óheppinn. Skilja vel gert. Hvað ætlar maður að gera? Setja hann hérna til hliðar á Caritas. Caritas ennþá með hann. En stöðvuð á handanum. Og hvað gerist hér? Edda með þetta í teskið. Hér setja hann hérna stutt en Ylva kemst í hann, setja hann inn í en hún hirðir svo boltan í markinu, gerir þetta vel. Setja hann síðan stutt á Eddu. Edda finnur Caritas, vel gert. Ylva kemst síðan í þetta. Edda setja hann í stöngina og inn. Þá reynda vitleysu marki en mark er mark, segi ég. Ylva hérna vinnur
hornspyrnu, myndi ég halda. Kemur hér, en beint í hendurnar á markverði Káa. Alltaf setur hann það til vinstri, það gengur. Rakel setur hérna upp. Ekki viss, hún sé Ása á sprettinum. En Ísabel sem fyrir, hún búin að vera út allt einhvern veginn. Þannig að fyrst mér í Blikaliðinu, Ísabel, númer 10. Margrét finnur Ása með sinna óheppinn. Ylva setur henni yfir, alltaf að finna Katrín Birnu. Heppinn þarna í markinu, rétt inn í teignum. Eða svona. Hérna. Og Káa missir hann aðeins langt frá sér. Innspark. Enda þetta varspyrnu. Ylva pressu að Margrét Gunni með frábæra pressu. Þetta sem hann gerir vel, finnir Margrét aftur. Margrét setur hún yfir á Rakel. Rakel heldur hún minni í færi með hörkuskot, en frábærlega varið. Flott skyndisókn hjá Káa. Virkilega vel varið. Ég sé ekki alveg hver þetta sem er komin í markið. Hvað sé Andrea, jafnvel. Það gerir þetta sjálf. Stöðvuð. Andrea er komin í markið meðan langan. Alla leið yfir á markvörðin hinum einn. Fín pæling, aðeins og fast. Ylva tekur inn sparkið. Skot á endar inni. Gabriela með hörku skot hérna fast. Var það erfitt fyrir markmanninn. Sjáu hérna Ylva tekur inn. Gabriela setur hann bara í fyrsta og hún varið inn. Skotið var það fast. Lítið eftir, þetta mark gæti verið sigurmark. Kynst ég sé að Róbert á flautunni. Hann fann að setja flautuna í munnin, tilbúin að flauta til leiksloka og hér gerir hann það. Það er Breiðablik sem stelur sigurinn við það í hörkuleik. Við komum aftur með næsta eftir smástund.
og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Já, þá erum við komin inn á stað með leik í frönsku deildinni. Þetta er Álftanes Kamila á móti Víkingur Kristín. Franska deildin, Álftanes í bláum, Víkingar í rauð svörtum. Víkingar sem er bara hérna strax í færi, skot, hotn líklega. Ég með skýrsluna hérna frá Víkingum, ég er bara hreinskrif hana hérna. Lesa hann upp eftir smástund. Kemur boltinn fyrir. Yfir hinum megin. Stöðuð í bili. Hér Víkingar ennþá með boltan. Og hörku skot og mark. Víkingar skora, ég sá ekki nákvæmlega hver það var. Það er með boltan. Og hann lekur þarna bara í fjær hornið. Hvort þetta hafi verið Alba. Hann skoraði markið. Sýndist það. Átti þarna flottan sprett. Og sett hann þarna skemmtilega í fjærhornið. Lið Víkinga er þannig skipað að númer 45 er Alba. Mér sýndist þetta að vera 45 hérna sem skoraði. 27 Edda, 77 Kristín, 13 Sóldís, 59 Halldóra, 41 Birta og 31 Rebekka.
byrjun hjá Víkingum. Komast í 1-0. Eins og við segjum, nóg eftir þessu. Innspark. Halldóra ætlar að finna Ölbu. Þá fer hann Álftanes á og hérna eru Víkingar að sleppa í gegn og skora. Hann Birta sem bætir í 2-0. Hún sloppin í gegn og skorar. Gerir þetta virkilega vel. Komið partí hérna sikkoru megin við bílinn. Innspark. Halldóra tekur, setur hann upp á Birtu. Birta mistar aðeins svona frá sér og góð vörn og Álftanes í kjölfarið. Hérna í Innspark. Gerast hér. Hörku barátta. Víkingar koma þessu í burtu í bili. Hérna Birta heldur hún minna og en beint í lúkurnar á markverði Álftanes sem fljótt að koma í leik. Álftanes en gera vel hérna Alba í vörninni og þá Edda sloppin í gegn með hörkuskotin frábærlega varið. Svo þarna smá árekstur en allt í góðu. Flott sókn hjá Víkingum þarna Edda með hörkuskot en frábærlega varið. Endar í fleiri skýrslur, alltaf gaman því. Innspark sem Álftanes á. Setur þetta alla leið yfir. Og náðar að koma sér framar. Og hérna Álftanes að komast í færi. Nægir ekki alveg skotinu. Óheppinn. Smá hérna vissinn. Bolti á öðrum velli komin inn á en hérna kemur boltinn fyrir hörku tilraun hjá Rebekku. En vel varið enn eina ferðina í markinu Álftanes. Það taka það á rás.
Bríet Emilía hérna nummer 18. Svo segir ekki með skýrsluna í Álftanes en getur reynt að sjá og hlusta eftir nöfnum. Álftanes hérna 2 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. 2-0 fyrir Víkinga. Nóg eftir fyrir mark og mörk. Ég held við fáum nokkur í viðbót frá báðum liðum. Hérna koma Víkingar en vel vakandi í markinu. Aftur vel vakandi, hún er fljót að koma í leik líka. Ekkert að hangsa við þetta. Birta með hörku tilraun og skorar. Og sterk hana Birta. Tók boltan hana og þéttingsfast skot niðri erfitt fyrir markmanninn. Þetta aukaspyrna, skot endar í sennilega hornspyrnu frekar en innspark eða ekki. Sennilega er þetta bara horn og búið hérna í þessum fyrri allavega. Hér mikil barátta á hérna flautar Róbert dómari til hálfleiks. Við tökum okkur smá pásu eins og leikmenn. Áður komin inn á stað með seinni hálfleikinn. Það eru Víkingar sem eru hérna með fyrsta skotið
í seinni hálfleiknum rétt fram hjá markinu. Innspark sem Álftanes á. Aukaspyrna að ég held sem Álftanes fær. Fljótt að taka en Víkingar vel vakandi. Kemur hérna flott barátta. Innspark sem Álftanes á. Kemur hérna sending yfir. Markvinna frá marki Álftanes. Hann er að koma sér hérna framar á völlinn. Helga á hörku spretti. Víkingar stela honum ennþá með hann. Álftanes stéttar tilbaka. Koma síðan hérna fram en Birta með flottan varnarleik. Missi síðan aðeins boltan hérna frá sér nú Kristín. Lét í ljós ósætti sitt við það. Boltinn var sannlega farin út á Víkingar eða Innspark. Kristín setur hann yfir á Halldóru. Halldóra snýr við, reynir að finna Ölbu, gerir það. Alba reynir að finna Kristínu en fær Innsparkið. Alba bara fer sjálf. Sendingin aðeins fyrir aftan Halldóru en Halldóra að redda því. Finna Ölbu aftur. Innspark er það. Alba hörku spretti. Reynir bara skotið, hvað endar þetta? Varið og horn líklega, nei, marksvinna var það.
Hér Birta eldi boltan. Ætlar að finna Ölbu en góð varnarleikur Álftanes. Alba setur hann tilbaka á Birtu. Birta heldur þessu inn á. Veitna hörkusprettur Kristín komin í færi hérna bara og skorar. Hörkusprettur á Kristínu. Sá hér tekur hann, kemst hérna framhjá og þá sloppin bara ein í gegn. Á síðan skoti hérna í nærhornið. Virkilega vel gert. 4-0 fyrir Víkinga, 3,5 eftir. Álftanes reyna að byggja upp sóknina. Það endar þetta smá hætta en redda sér fyrir horn og núna komnar upp völlinn. En þá með hann. En stöðuð á endanum og þá er Kristín allt í einu komið með hann hérna 1-1. Missa hann aðeins svo langt frá sér. Og svo hörkuskot frá Ölbu en rétt framhjá. Það gerist hérna. Góð vörn Álftanes. Sprettur hérna Ölbu. Finnur Kristín. Kristín smá drauma skot kannski en framhjá fór hann. Það er góð pressa hjá Víkingum. Álftanes reyna að koma þessu í burtu. Mikið svona bara miðjum og núna leikurinn er að fjara út. Víkingar að sigla þessu heim í Fossvoginn. Alba lúmskot, varið í hornið. Hornið verður sennilega það síðasta. Eða hvað, nei. Róbert dómari flautar bara til leiks loka. Við komum aftur með næsta leik eftir smá stund.
baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og baconpilsa. Egg og baconpilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og baconpilsa. N1. Já, áru hér komin með næsta leik hjá okkur hér, KTV. Það er Víkingur Bergdís á móti Aftureldingu 2 Lexa. Og hér hörku færi strax í byrjun. Frábært gert þarna. Við erum með skýrslu beggja liða, við skulum renna yfir Víkinga. Þar er númer 64 Alda, númer 32 Eva, 36 Saga, 56 Vaka, númer 8 Þula og 14 Matti. Og sjáum hvað gerist hér. Afturelding hreinsar þetta frá. Þá förum við yfir lið Aftureldinga snöggvast. Það er númer 11 Carmen og Sóley María Jónsdóttir ekki með númer. Og númer 7 Vilborg, númer 10 Þórunn, númer 17 Jóhanna og einnig númer 10 Katla Björt. Koma Víkingar. Hvað gerist hér? Innspark. Og hér færi og skotið og þessi er í markinu. Frábærlega gert þarna. Sjáum þetta hér, innsparki, komast inn í þetta. Og sýndist þetta vera Alda eða ekki sem átti skotið. Mögulega Matti, sennilega. Víkingur hér komið yfir í Rio de Janeiro, brasilísku deildinni. Og það var að Alda í baráttunni, en hér er tækifæri fyrir Aftureldingu, komnar inn á teiginn, en það hreinsaði þetta, eða hvað, já, í horn. Hörku sóknarna hjá Aftureldingu. Kemur boltinn hér inn á teiginn. Hvað og hverju? Það eru að markmenna hérna inn á teiginn.
kemur sendingin, blokka þetta og síðan í hendurnar á hér Eva á Matti fyrirgefi og flottu varnarleikur hjá Aftureldingu. Það er Afturelding en það komast inn í þetta og skotið þessi í markinu. Já, frábær pressa hér hjá Víkingu. Sjáum þetta aftur. Sjáum hér kemur pressan. 3 í pressunni. Það er ekki Matti sem á skoti eftir að Eva vinnur hann þarna hátt á vellinu. Og Víkingur bætir ég við. Það er Þórunn. Tækifæri fyrir Aftureldingu eða hvað. Nei, það er hreinsað þetta í burtu. Sýnst að vera Carmen sem í markinu. Já, Aftureldingu. Ekki alveg. Sýnst að vera að þula svo hjá Víkingum. Hér Vilborg fyrir Aftureldingu. En Eva vinnur hann ofalega vellinu. Hún skýtur og skorar. Frábært mark hjá Evu. Frábært skot þarna utan að velli. Sjáum hér sendingin kantinn. Eva kemst inn í þetta með skotið og hún skorar. Frábærlega gert. Og komið aftur hér í gang. Hér er tækifæri fyrir Aftureldingu. Hér skotið, en þula með þetta. Flott skot þarna. Já, sýndi þetta að vera Katla sem átti skotið. En hér Þórunn fyrir utan með skotið, hörkuskot. En þula verða. Frábært skot þarna. Já, Þórunni. Spark sem Víkingur á eða ekki. Jú, Eva tekur. Já, flottu varnarleikur á Jóhannu. Jóhanna hér aftur. Setur hann hér fram völlin. Hreinsar hann Alda í vörninni hjá Víkingum. Hotspyrna sem Víkingur á hér. Fjölmennaðir inn á teginn, allar komnar inn á teginn og Hessi gegnum allan pakkan. Já, hörku tækifæri þarna. Og það er Afturelding. Boltinn hér fram völlin og út af. Alda hreinsar hérna út af. Og hér er tækifæri Þórunn að sleppa í gegn eða hvað endar þetta? Já, tekur hann hann þula í markinu eftir frábæra varnarleik hjá Sögu. Kom sér fram fyrir þetta. En hér er Aftureldingu vinnan aftur ofalega á vellinu. En aftur er Saga sýndist mér aftur hann með hörku varnarleik. Það var Carmen. Á Vilborgu. Vilborg setur hann hér fyrir og Carmen hreinsar þetta hér upp völlin. Þessi út fyrir.
Eva með skoti. En Carmen hreinsar frá aftur. Frábærlega gert. Hér svo hörkubarátta boltan. Hver hefur betur? Það er Þórunn. Og ætla að skipta hann kant og setja hann á Sóley. En það komast inn í þetta að lokum. Þá er það Eva fyrir Víking. Frábær varnarleikur hjá Vilborgu hana. Kemur og hreinsar þetta út af. Og Vaka þessi út fyrir. Það vel spilað, já, afturheldingu. Síðan langur hér fram en þessi aftur fyrir. Carmen aftur á Vilborgu. Vilborg með langan hér fram. Hvað reyndar þessi Saga með skotið. Frábærlega varið og Carmen hendi sér síðan á hann aftur áður en að þær komast í hann til að fylgja eftir. Sýndist að vera Vaka sem að lúrði hann tilbúin á potunum inn. En það er komin hér hálfleikur hjá okkur. Takk okkur örstutta pásu. Já, þá er seinni hálfleikurinn kominn af stað hér hjá okkur í Ríó. Og Sóley með boltan. Kemur honum inn á miðju, flott spil hjá afturheldingu hér. Frábærlega unnið, heldur hún vinna á eitthvað hjá hana? Nei. Rétt missir hann út af hana óheppinn. Þá er það Þula komin úr markinu. Og hér er það Alda og hvað reyndar þetta? Séð ekki alveg hérna. Það er hreinsæti burtu, þá var það Saga upp í loftið. Og Matti með skotið og þessi í stöngina. Og það Sóley hinum megin skiptir yfir. Flott spil hér hjá afturheldingu, skotið og hvað? Frábærlega varið í markinu hana. Sé ekki alveg hver er komin í markið hjá Víkingum. Sýnst Carmen líka að vera komin úr markinu hinum megin. Og Sóley að komast inn í þetta hér eða hvað, já. En Saga vinnur hann aftur og hér tækifæri Carmen með skoti. Og þessi rétt framhjá markinu. Hörkuskot þarna. Rétt framhjá fjärstönginni. Frábært skot.
Vaka sem kominn í markið hjá Víkingum. Já, Vaka það. Cosby með staðfesting á því. Og það Sóley með fyrirlega bandið. Og skiptir hérna yfir á Jóhannu. Jóhanna heldur sinn að gera vel og flottur varnarleikur síðan hjá Öldu. En Carmen kominn með hann aftur. Hér afturheldingu, hörkupressa og hér skotið. Og hvað endar þessi? Hvernig endar þessi ekki í netinu? Eiginlega boppar fyrir aftan hana, færa síðan í bakið og út af. Þetta var ótrúlegt. Vaka og hér skotið. Alvöru pressa núna frá afturheldingu. Það var að þula. Fyrir Víking. Jóhanna snögg að vinna boltan hér tilbaka. Eða hvað? Já, vinnur hann hér. Ætlar að koma honum á Carmen. Gekk ekki í fyrstu. Það var Matti. Ótrúlegt hvernig þessi bolti fór ekki í neti áðan. Ég skildi ekki. Defies gravity eins og ég segja. Svo langur hér fram á Carmen en Saga með þetta. Og boltinn hér alla leið tilbaka. Sé ekki almennilega ennþá hver komin í markið þarna hjá afturheldingu. Sé það reyndar hér. Það nei, ekki alveg viss. Það annarkvort Þórunn eða Katla, báðanum við 10. Kemst að þessu eftir smá stund. Ég get lofað. Það innspark hérna, já, sýnist það. Og þá það hér. Sendingin fram. Held að sé Katla sem í vörninu og þá það Þórunn í markinu hjá afturheldingu. Það var að þula fyrir Víking afsakið. Setur hann hér fram á Öldu. Alda ætlar að koma honum hana fyrir á Matti en góðu varnarleikur. Og hér skotið en nei, afsakið Vaka með þetta í markinu. Og hér langur fram. Og hér Jóhanna, flottu varnarleikur hjá Víkingu, þá það Alda. Setur hann á Matti. Og þetta aftur fyrir boltinn hér fyrir afsakið þetta, fá skýrslur hér fyrir næstu leiki eins og við viljum hafa það. Hér Alda. Sólveig hreinsar og hér tækifæri Carmen að sleppa í gegn hér eða hvað. Skotið, þessi í netinu, já, Carmen kemur þarna upp, vinstri kantinn og setur hann frábærlega gert þarna, sjáum þetta aftur, sjáum hérna skotið, frábærlega gert og setur hann hana í netið.
komin aftur í gang hér. Og hér hörku barátta. Vilborg hérna við það komast inn fyrir. Þá var það Sóley. Og Saga sér við henni. Það var vel gert hjá Vilborgu. Langur síðan hér fram hjá Evu. Þá var það Þórunn í markinu. Og hér skorar Víkingur eftir háa pressu að Þula sem rekur smiðs höggið á þetta. Frábærlega gert. Sjáum hér útsparkið, leggur hann niður, kemur pressan og síðan skotið og Þula potar þessu yfir línuna. Frábærlega gert hjá Víkingum hér. Og Þula komin aftur eða hvað að kalla. Hreinsar, þá var það Sóley. Eva hreinsar. Þá var það Matti. Ætlar að finna Þuluna aðeins og langur bolti. Fín hugmynd hins vegar. Ekki galin hugmynd þarna. Þá var það Sóley. Og spara átt hérna. Sóley fær brotið. Þetta er rétt. Hér skotið yfir alla völlin en það er henda sér fyrir þetta. Og Sóley aftur fram völlin. Eva hreinsar. Heldur þessu inn á eða ekki eða hvað. Jú, gerir það. Og kemur hérna inn á teiginn og þetta er rétt fram hjá markinu. Og hvað gerist hér? Það er ná að hreinsa aðeins. Sóley vinnur boltan aftur. Alvöru barátta hér. Þá er það Þórunn. Hún fram og hér svo skotið yfir allan völlin. Og það er mark. Víkingar skora hér aftur. Sjáum þetta langt utan af velli. Skotið hér yfir allan völlin. Frábærlega gert. Og hér flautar hann til leiksloka hjá okkur. Við ætlum að fá okkur smá kaffisopa, komum aftur eftir smá stund með næsta leik. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1.
Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Já, þá er það næst síðasti leikur dagsins. Það er hvorki meira né minna en Afturelding 4 á móti Víking Telmu. Og hér skotið rétt framhjá Víkingum. Við erum í Frakklandi, Viva le Foix. Og við erum með hér skýrslur beggja liða. Byrjum á Aftureldingu, það er númer 9, Embla, númer 8, Ír. Með ekkert númer, Alexandra. Önnur númer 9, það er Hekla. Og býðum hér, sjáum, næstu búin að sleppa hér í gegn. Númer 16 svo Andrea og 11 Beta. Lið Víkinga, það er númer 34 Alma. Númer 70 Birta Caritas, númer 40 Embla Dís. 46 Hólmfríður Anna og númer 2 Rebekka Ylva. Embla hér tekur innsparki upp við bílinn hér hjá okkur og Embla með skoti fyrir Aftureldingu og skorar á Afturelding hér með markið. Sjáum hér markmaðurinn að sækja bolta sem kom af hinum vellinum. Hrikalega óheppileg tímasetning á þessu og Afturelding komin hér yfir. Og hér innspark. Embla fyrir Víking, kemur þessum hér framvöllin en flottur varnarleikur hjá Betu. Bara Hólmfríður en það er vinna boltan af henni. Embla gerir það og vinnur síðan innsparkið. Innsparkið skot hér en það er framhjá
Kemur Víkingur hér hinum megin. En þessi aftur fyrir Beta. Ætlar að taka hér innsparkið fyrir Aftureldingu. Frábærlega gert þarna hjá Ölmu. Kemur sér fyrir þetta. Það að finna boltan á næsta velli. Já. Boltinn hér langur fram. Víkingur kemst inn í þetta. Hólmfríður með hann hérna fram og Alma eldir. Aðeins svo langur. Fín hugmynd. Komunum hann upp kantinn. Ekki galin pæling. Síðan langur hér fram. Og það er Embla. Og Embla ætlar að finna Ír hann inn á teignum. Gekk ekki. Fín hugmynd. Í litlu muna hana. Og þessi hérna upp kantinn en þessi fer aftur fyrir og hápressa hér hjá Aftureldingu en gera þetta vel Hólmfríður. Og síðan bara skotið. Það er yfir marki. Þá er að finna boltan. Sindri Tökumaður búinn að spotta hann hér. Og Embla kemst inn í þetta. En nafna hennar í Víking kemur svo síðan í burtu. Embla í baráttunni hér en frábærlega gert í Hólmfríði, síðan skoti hér og hér barátta en það koma þessi í burtu, þá er tækifæri hinum megin. Alma heldur þessu inn á, frábærlega gert. Fín barátta hér. Innspark. Hvort það sé mögulega Hekla sem er í markinu hjá Aftureldingu. Hér kemur skotið og það er varið og aftur er það varið. Birta átti þarna seinna skotið. En frábærlega varið. Ég er nokkuð viss að sé Hekla sem er í markinu. Aftureldingi er Embla með hann á kantinu, heldur hér áfram inn á teiginn og Ír fylgir síðan, frábærlega gert hjá Hólmfríði, kemur sér fyrir þetta. Og Embla hreinsar þetta síðan hér upp kantinn. Það var það Andrea og Birta. En Andrea hreinsar þetta út af. Fínn varnarleikur þarna. Hólmfríður gerir þetta vel. Setur hann á Birtu. Birta ennþá með hann hérna á kantinum inn á teiginn. En Andrea kemur þessi burtu í bili. Þungpressa hérna núna Hólmfríður á Birtu. Birta ætlaði að setja hann inn á teiginn en Alexander með frábæran varnarleik.
Hólmfríður með hann hér. Hér Hólmfríður á Birtu. Birta ætlaði svo í hann að finna hann að Ölmu en gekk ekki. Víkingur koðin aftur með hann hér. Embla missir hann út af óheppin hann að Alexandra. Þessi hér yfir á Birtu. Alexandra bara mætti það líka en síðan Andrea sem setur boltan í Alexandru og aftur fyrir hotspinna sem Víkingur á hér. Og hér koma Víking inn á tein skotið en Hekla hendi sér fyrir þetta. Ára Embla með skotið, þessi rétt framhjá hinum megin. Já, alls ekki galin hugmynd hann að setja hann í fjær og svo er hann langur bolti hér fram. Mæri hann að halda þessum inn á. Nei, missir hann út af. Fín skyndisókn engu að síður, góð hugmynd. Það er Embla sem elti þetta hana. Það var að nafn hennar í Víking með innsparki. Alma á hægri kantinum. Baráttunni við Alexandru. Hér Alma ennþá með hann en missir hann út af óheppin. Og hér Embla með skotið. Hekla kemur þessu frá á flautadómarinn til hálfleiksins hjá okkur. Maður taka okkur örstutta pásu, komum eftir smá stund. Já, við erum komin hérna aftur á stað. Bjarni er að slökka að pissa. Ég er aldrei einn hérna Lísa og á kamerunni akkur núna. Vonandi næ ég að gera þetta almennilega. Sé að Bjarni er að koma hérna hlaupandi. Koma Víkingar.
kemur hérna hlaupandi, tekur við á kamerunni, hann sem að getur örugglega ekki tala, hann hljóp svo hratt. Hrasaði þó ekki og datt. Stendur hér á kamerunni, það koma Víkingar. Setur hann í slamma. Innspark sem Víkingar eiga. Víkingar, boltinn á markvörð. Afturlíkar, viðurkenna ég ekki með skýrslurnar alveg á hreinu þar sem ég að taka hérna við í seinni hálfleik óvænt, en reyna að skila þessu almennilega til ykkar. Kemst hekla inn í þetta, en aftur á markvörð Víkinga. Afturhaldingina, Víkingar komast inn í þetta. Gerir þetta vel hérna, flottur sprettur, Hólmfríður reyndi sendinguna yfir, gekk ekki en endar þó í Ölmu. Alma með flottan sprett hérna, heldur hún inn á, já. Finnur Birta, Hólmfríður, en nei, ná að stöðu þetta í vörninni. Birta þó aftur hérna, Ír, sterk og tekur á rás. Ír ennþá með hann, reynir hérna lúmskot en ekki nóg. Ír kemst aftur í hann og hérna hún annað skot og þá skorar hún. Hörku skot og mark. Og kemur afturhaldingu í 2-0. Sjá hér, las þetta vel, stelur boltanum, fljóta skjóta og skorar. Hann komur Víkingar. Hann það Ír, pressa vel. Hann endar þetta markspyrna og marki Víkinga. Innspark, síðan afturlending á. Hekla ætlar að taka það. Reynir þetta bara skotið en framhjá. Þetta er Rebekka sem í markinu. Á Víkingum, syndist mér. Þetta er Innspark. Þetta smá árekstur þarna, middi sér smá, sterk stendur upp. Það hefur ekki verið gott en algjört óvilja verk. Sprettur hérna hjá Ölmu, missa hann svo langt frá sér. Þetta Innspark. Andrea tekur
sjálf. Það voru Víkingar komin í færi. Góð vörn og hérna bara hörku skot til raun en framhjá Embla hörku skot. Hérna koma Víkingar. Frábært skot en vel varið. Fljóta að koma sér leik hérna langt og hátt. Endar í einsparki. Einspark sem Víkingar eiga, tekur sjálf. Gerir vel. Hólmfríður hörku spretti og endar í lúkunum á markverði Afturheldingar. Hver það sem í markinu? Sé það ekki alveg. Koma Víkingar. Vel gert þarna í vörninni á Andreu. Þetta er vel hörku skot hérna en fínasta tilraun en framhjá fór hann. Ekki svo galinn tilraun að láta bara vaða. Ná langur en barátta hérna koma Víkingar. Vel vakandi í vörninni og Andrea. Hvað gerir Afturhelding hérna? Missa hann aðeins svo langt frá sér. Hekla fín tilraun framhjá. Hérna Hekla með skotið í stöngina. Hekla stelur boltanum hann að setur hann í stöngina. Hörku barátta um boltan. Hvað endar þetta? Kemur Hólmfríður og hvað gerist þetta? Frábærlega varið. Alexandra í markinu, vel vakandi. Víkingar. Hvað endar þetta? Hvað gerist hérna? Hekla verst vel. Og þá flautar Róbert til leiksloka. Við komum aftur eftir smástund með síðasta leik dagsins. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. En nei. Ertu með í sumar? En nei. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. En nei, einfalt og ódýrara.
Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pizza. Egg og bacon pizza. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pizza. Þá er leikurinn komin hérna af stað í Rio de Janeiro, Brasil. Loka leikur dagsins að KFA Brúk á móti Stjarnan Anna María og hérna er KFA komin bara í færi. Vel varið. Ég er með leikskýrslu liðana hérna, les það hérna. Lið KFA er þannig skipa Íris er nummer 10, Sofía nummer 13, Linda nummer 15, Unnur er í markinu. Og nummer 10 er Eva Fanney. Stjarnan er þannig skipuð að nummer 3 er Ljósbjörg, 5 er Silvía Ír, 15 Gabriel Anna, 19 Kolbrún Anna, 23 Amanda og 25 Hrafntinna. Og hérna er Stjarnan með fær, skot, mark! Stjarnan komin í 1-0. Þetta gerist hratt hérna í Brasilíu. Sjáum við hérna. Stilur hérna boltanum, gerir þetta skemmtilega og skorar. Þegar ég er að skoða endursýninguna þá jafnar bara KFA. Sá ekki hver skoraði. Og við getum ekki endursýnt þar sem við vorum í endursýningu. Ég bara biðumst afsökunar á þessu. En 1-1. En hörku byrjun hérna á þessum leik. Og hérna aftur skot og mark. Stjarnan 2,5 mínúta og staðan er 2-1. Þá heldur betur að skora hérna í lokaleik dagsins. Það vantar ekki. Og hérna kemur bara annað skot en vel varið. Stjarnan. Hérna komur hún hérna ofar. Gekk ekki og þá koma KFA. Hvað endar þetta? Dómarinn er að dæma horn að ég held. Já. Eitthvað er það allavega. KFA búið að taka. Kemur þetta hörku skot og hvað endar þetta? Hann endar inni. 2-2. 4 mörk á 4 mínútum. Þetta er ótrúlegt.
koma Stjarnan. Boltinn hérna út fyrir markspyrna marki KFA. Það er bara ekki alveg viss. Jú, það er sannlega númer 10 Inga sem er búinn að skora bæði mörk KFA og er að skora aftur sprellimark. KFA komið í 3-2. Ester Jóna á kamerunni í það minnsta sagði að hún væri markaskorarinn. Markaskorar Guðs greinilega þrenna. Og eiginlega hálf galinn leikur sem við erum að fá hérna í lok. 5 mörk, 5 mínútur. Ekki amalegt. Koma KF aftur hérna. Sprettur. Stilir boltan, nei. Stjarnan stöðvar. Innspark sem KFA. Gerst hér vel varið. Heppinn þarna í markinu. Sé ekki alveg hver þetta er sem er í markinu. Þannig sem hún er í peysu. Og þarna eru stjörnustelpur komnar og skora. Silvía Ýr gerði þetta virkilega vel og er að jafna. Fáum hérna Gangnam Style. Þrjú, 7 mínútur. Það er eitthvað að fara að hægjast á markaskoruninni hérna. Gerst hér. Gerir þetta vel hérna. Hrafntinna ætlar að tróða sig bara hann í gegn. Stöðvuð. Sýndist þetta vera, ég sé ekki alveg, það er nú 3 númer 10. Í dag, þá kom það brók. Hér setur hún stutt. Silvía reynir bara skot þarna en vel varið hjá Unni í markinu. Og hvað endar þetta? Klaufalegt sjálfsmark. Stjarnan skorar. Og eru komnar í 4-3. Þetta var óheppilegt mark þarna. En svona getur gerst. Þeir bestu menn og konur. Leikurinn kominn aftur á stað hérna 1 mínútu eftir af þessum 4 fyrir áleik. Væga sagt 4. Veitna hörsku tilraun en vel varið. Gabriela setur hann fram. Stöðvað í vörninni. Linda
koma þessu í burtu, en Amanda hann aftast, skemmtilega takta en meðan vandar þetta Silvía eldir hann nær honum væntanlega. Góð vörn hjá Lindu. Endar þetta Hrafntinna nær skotinu en vel varið unni og þá flautar hann til hálfleiks í þessum 4. hálfleik. Koma aftur eftir smá stund. Tafir hérna á seinni hálfleiknum. Það var að skipta markmann. Hann gerir líf mitt mögulega auðveldara. Ég veit það ekki alveg. Seinni hálfleikurinn komin af stað. En það byrjaði á að fara hérna bara út fyrir markspyrna. Ég meina skottilurinn hana framhjá. Markaskorarinn Inga ætlaði að bæta í. Tókst ekki að þessu sinni. Komin aftur. En góð vörn.
Hörku barátta. Hundaði boltinu, hann er komin í leik. Aðeins og fössandi hérna út fyrir hinum megin. Ætlar að setja hérna upp fín hugmynd en gekk ekki að þessu sinni á Lindu. Ætlar að finna Ingu hérna upp kantinn en fór út af. Ná var Eva Fanny næstu komin inn í þessa sendingu en gekk ekki. Það var það Silvía sem ætlar að taka innspark fyrir Stjörnuna. Setur hún hérna fram á Kolbrúnu. Kolbrún Amanda stöðvuð hins vegar af að ég held Íris Elmu. Veitna kemur bara hörku tilraun en virkilega vel varið hjá Unni í markinu. Þetta Eva pressar Amundu en Amanda gerir vel. Til í taktari og Stjörnu stelpum. Amanda tekur á rás, Linda nær að vera fyrir. Þetta Amanda setur hún tilbaka. Hreinlega sé ekki hver mér hvort það sé Gabriela sem er komin í markið. Innspark. Endar með marki. Boltinn barst þarna inn í teiginn. Þar lúrði Silvía og skora fyrir Stjörnuna. Vel vakandi þarna Fox in the box Silvía. Þetta kemur Inga með hörku tilraun en Kolbrún sterk þarna í vörninni fórnaði sér. Það kemur boltinn fyrir aðeins og fastur. Þetta kemst Eva í boltan. Góð fótavinna þarna en stöðvuð. Og hérna kemur sér hörku tilraunin rétt framhjá fjarstönginni. Stjörnu stelpur komast ekki áleiðis í þetta skipti. Sé ekki alveg hvað er að gerast. Þarna koma Stjörnu stelpur en góð vörn og hérna kemur Inga. Það nægir ekki skotinu hérna. Óheppin. Amanda. En flott vörn hjá
Íris Selmu. Sýnist vera innspark. Sé ekki almennilega en vonandi ná Ester og Sóley þessu almennilega á kamerunni. Það er með tveggja manna teimi á kamerunni hérna núna. Bjarni kominn á tæknina núna, fann að dansa Pétur Jóhann dansinn. Hörkubaráttu Linda, en Amanda er búin að vera eins og klettur í þessari vörn núna í seinni hálfleik. Hérna kemur Íris og Linda, Íris aftur, en endar er lúkur markverði Stjörnunnar sem ég fann að halda sér Ljósbjörg, ég bara hreinlega veit það ekki. Hérna kemur Íris, en vinnur hornið. Kolbrún náði að vera þarna fyrir. Já, þarna er það loksins staðfest. Ljósbjörg er í markinu á Stjörnunni. Já, Sofía gerði þetta vel þarna á KFA. Lét hann fara bara. Unnur kastar þessu langt hérna. Gerist hér, endar þetta í hornspyrnu eða hvað, já. Hornspyrna sem Inga ætlar að taka. Svo má Sofía laumaði sér hérna á fjær. Hvar endar þetta? Ljósbjörg blakar þessu þarna yfir. Sennilega hornspyrna aftur bara, já. Kemur Amanda og Inga reynir bara skotið en framhjá Stjarnan spilar þetta stutt. Hendi líklega. Sé ekki alveg. Ester og Sóley hérna standa fyrir mér í rauninni á kamerunni þar sem ég er staðsettur akkurat núna. Hérna hörkuð tilraun en framhjá og hérna flautar Róbert dómari til leiksloka. Stjarnan vinnur þetta 5-3. Ekki vera að hugsa tíman á klukkunni, við vorum seinir með hann á stað. Þetta var lokaleikur dagsins í dag og þökkum kærlega fyrir, hittumst og heyrumst hress á morgun. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1.
Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það er einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening.
N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1. Ertu með í sumar? N1. Láttu dæluna ganga í símanum og sparaðu bæði tíma og pening. N1. Einfalt og ódýrara. Vetur, sumar, vor og laust. Bókaðu dekkjaskiptin núna í appinu. Það einfalt og tekur enga stund. N1. Egg og bacon pilsa. Egg og bacon pilsa. Þú verður bara að prófa hana. Egg og bacon pilsa. N1.